Tov nar iqnan tiqnan maqya ghofler nga siq. Carnya ma laer nar bi ghofler ma, maqcar nya-aer nar bi ghofler siq, iqnan tiqnan yajawr nga siq. Yabaw dzaq-aer nga saqlaq deuq ka-ir nae maqcar nya siq laer aer mirnae lawr. Carnya ma-aer dae laf maqdir naeqlaf sher. Aqyawf nar nawr มีหนึ่งคน สองคน maqngeur nar carnya gar nae maqbafdir laer maqbafdir-a laq. Mirnan saqlaq lawr caqbae lawr ngaq nae maeq-eu mawf-eu shawrler jeq nga. Mawf-eu shawrler jeq nga arlawq de. Ok, tov nar tiqkawv lof-aer-euq pan-anr nae arlawq, tiqkawv lof-aer haw nae car ma arlawq de. Tiqpov nyiq pov byanni arlawq, aryamq maq iqnan nan ga jav-anr siq arlawq de. Ok, Yeqsur-eu danzar arlawq de. Yeqsur danzar geufma. Yeqsur danzar geufma, geufma, geufma. Byanan nar maqgeuf laer aer dzawr, maqgeuf, uqduq tsur-eu maqbeur jeq ghaq arlawq laq. Ok ma. Tiqkawv lof-aer car taef arlawq. Lafkhoer taef taef, lafkhoer taef taef car ma. Carnya mya, carnya mya. Aerkhawf ni-a tersar teunav nar maqkhav nya siq ler. Arlawq de, tersar teunav nar maqkhav nya siq. Arlawq, tsarkhar le-awq lawr teu beu. Arlawq, hawqdzaq dae ma-or. Arcuiv maqdzaq lof-eu jeq nya-aer ma, uqshoe arcuiv maqdzaq kuir-eu jeq nya laer arlawq. Aqjeq nae dzaq-iq, arbae, arlawq, arbae nae taef dzaq mir maqdzaq kuir-eu jeq nga. Arlawq, aerkhawf ni-a, aer ma tiqkawv lof-aer par car pov ma siq. Nymr pov nar baeq-anr nae yabi car nga. Danqbae ngae nar nawmaf car de, nyiq lawr tiq lawr nar nawmaf car de, tersar guiqpaw khav nya laer narhaq siq nga. Arlawq, nar car pov gar nar tiqkawv lof-aer car ghae ma nar, arlawq de, heupov nar smq taq-aer ma. Ma, dmq tiq ma. Lawr smq taq-aer, heupov tiq car de. Aqmeq. Miqyaer gar ghaqduq-aer shaqshaq ngae keuvni mr kar-eu. Aqmeq. Aqmeq. Nawq-euq armar paw jawr deuq bae lafnoer toeq nae naeq saer yawqghaq nav-eu paw toeq naeq saer. Ngaq bae naeq-aer cawq saer nawmaf-aer, nawmaf deuq maqtoeq ghar-eu deuq paw deuq taef lawr. Nawmaf deuq-aq, carnya laer mir-a. Arma ma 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 ma. Nar nawmaf jir toeq khof naeq nar deuq-a. Nawmaf jir ni maqgar tiqdeuq mir-a. Aqheu heu, aqheu heu. Ok, dawqcar sheuqghae ghaq binaeq ma lawq. Haleluya. Ok, tiqkawv lof cawqtur lar ma lawr. Iqnan aqduimaf ardanqbae nan nae, iqnan keuvni aqduimaf jawr sawr gar Sanqpaq Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ardanqbae-eu jeq-aq. Aqlawq heu lafkhoer aqduimaf yawbui yabui luf ngae, aqduimaf mr shar-eu yawqjeq navluf Miqyaer dawq ya narhaq gar maqaer, Sanqpaq Miqyaer aqdui nae jawr nae bosav naeqlaf luf-eu mirnae, iqnan arsaq saqmuiq nya luf-eu jeq pyeuf ma lawr la. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr de. Nawq gar jawrjawr-anr tiqpov-aer naeq siq. Iqnan-aq nae-awq. Ngaq-euq daefzir, nawq-euq daefzir, Miqyaer-euq dawq tmqjawr narhaq-awr, daefzir-anr zmqgeuf-ir nyani, yawqjeq-anr guiqlanq pyeufni, yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq-anr nuima pan-awr hageuf ma. Haleluya. Ok. Aqduimaf nuima mirtsaq mirmuiq pyeuf-awr nae Miqyaer-euq dawq gaqle ngae, gaq-anr le ngae daeflar-eu jawrduq paertsanr bipyeuf kar-eu. Tov nar aqduimaf yawqghaq navluf uqduq tanqmof-anr nae tiqkhaeq jawrlar ma. Aryamq heu yamq-aq aqduimaf yawqjeq yawf taq yaf-awr, khanqlanr-eu jeq, nuinoeq yargar gar-eu jeq, dawqtawvluf taq yaf jir-awr nae, Miqyaer-euq dawqpae jawr nae, Miqyaer-anr jaceuq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Nuima maqsar-eu jeq nuima sarlar-awr, Laqkhaq maqcaer-eu jeq laqkhaq caer lar-awr, khanqlanr-eu jeq byov-ir-awr, uqjawv ni ghae-eu jeq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf ghaq yur-eu aryamq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae aryaq heu ya lafkhoer nawq-euq nuima saflar, aqdui yawqghaq navluf nuima saflar nuinoeq nuidur dawqtawvluf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nya, Miqyaer-anr jaceuq nyani, Miqyaer-euq nuinoeq nuikhanr aqdui lafkhoer anr le nyani, aqdui nuima pan-awr nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq gharduq laeqhmq kar-eu. Aryaq heu ya lafkhoer ngar yaerdawq tiqdeuv gui ma. Miqyaer-or, ngaq-euq nuima zifdan ni javluf-eu ma. Ngaq-euq nuima saflar nae car-awr nae jaceuq ma. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 108 deuvyaq 1 lafkhoer ngar tiqpov par gui ma. Miqyaer-or, ngaq-euq nuima zifdan ni javluf-eu ma. Ngaq-euq nuima saflar nae car-awr jaceuq ma. Haiq nymq-mr aryamq yawnymr nymr laer tiqkhaeq zmq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu sher. Aqdui nuima zifdan ni maqghae ni, Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae aryamq lafkhoer, nuima povpov lavluf-aer lavlav-aer nuima shawf ngaer ni ghaenya laf, pyar gov ni ghaenya laf. Yaerdawq heudeuq lafkhoer aertaq-euq, nuima zifdan ni Miqyaer-anr car-awr jaceuq ma. Nuima zifdan ni Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq ma. Aqdui tiqkawv lof-aer nuima gu-awr nuima taf-awr nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae, Miqyaer-euq nuirmanq aqdui khoertav dzaqle-awr, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq aqdui daefzir lafkhoer yoer byan le-eu mae. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda yawbui laer aer-awr nae yabui luf-eu danqbae nan nae iqnan keuvni, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqjir mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf yawqzif nyani, ngamaf jawrduq-eu tsanr jawr nae nawq-eu dawq narhaq nyani, jawrduq-eu tsanr jawr nae nawq-anr car-awr jaceuq nyani, nawq nae laeqhmq taq-euq arnan aryamq pyeuf-eu mae. Iqnan gar yalar taq-euq nawq-euq aqli deuq, aqda pyeuf-eu yawqghaq navluf, tiqtiv-anr bae ngamaf artiv gorlar mawf mya laer nuitsaev biq-awr nae yaerdawq dzawle-eu laer oe uiq taq-euq ma. Yawqghaq navluf nae noeqtmq-anr nae oe-euq lof-aer za-eu taef-aer maqghaq ni, Miqyaer nawr khoernar maqtser biza nya mae. Teumirnae yawqghaq navluf nuima lafkhoer nawq-euq byan-eu jeq, nawq-euq byankuf-eu jeq bifnaeq laf. Nymrshawq nawq-anr car-awr ya jaceuq ngae aryamq gar danqbae-awr nae, yawshawr saflar nawr gar mr lafkhoer arduq artiv yawmuiq paq-aer tiv naeqlaf-awr, yawqghaq navluf arnan aryamq heu lafkhoer ngamaf nawq-eu dawq ya narhaq ngae, nuima lar uvpan-awr nuinanq nuiyu taq-awr nae nawq-eu dawq hageuf nyani khawf, yawqghaq navluf nuima saflar nawr nymq-mr car-awr jaceuq luf ngae nae laeqhmq naeqlaf siq laer nawr tanqshar ma. Car-awr jaceuq-eu jeq heu khawf dawqtawvluf nawr anaeq ma de. Nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tov nar aqduimaf aqlaf tsov ma laq? Aqkuir tsov ma laq? Kaqbae tsov ma laq? Tov nar aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae, garnyiq ya nyiq-a laq? Maqngeur nar dawqnuir ya nuir-a laq? Ok, garnyiq nyiq-aer Miqyaer car-awr jaceuq ma tov nar. Nawq garjawr jawr-anr bae garnyiq nyiq-aer Miqyaer car-awr jaceuq ma aernaeq sher. Ok. Tov nar aqduimaf urlar urlar laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Ok, urlar urlar laer Miqyaer car-awr jaceuq ma de. Garnyiq nyiq-aer Miqyaer car-awr jaceuq ma. Nawr garnyiq nya lof-aer. tiqjir tsoer kar-eu. Miqyaer jaceuq ma, laeqhmq deuq taq-awq, laeqhmq deuq taq-awq. Yawqghaq navluf, Hosana, Hosana, jaceuq ma, Haleluya, jaceuq ma. Muiq-eu Sanqpaq, Hosana, jaceuq ma, Haleluya, jaceuq ma. Muiq-eu Sanqpaq, jaceuq ma. Miqyaer ghoer gaq, Miqyaer ghoer gaq. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Or, or, zanqler paq-aer ghae. Miqyaer ghoer gaq tiqpov siq. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Or, or, zanqler paq. Yawgor ngar maqyur kar nya. Yawgor ngar maqyur kar nya. Yawtaq ngar maqyur dov nya. Yawluf ngar maqaer nya nya. Or, or, zanqler paq. Miqyaer ghoer gaq tiqpov siq. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer. Aqgeu nyiq nyiq-awq. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Miqyaer ghoer gaq, zanqler paq-aer ghae nga. Or, or, zanqler paq-aer. Yawgor ngar maqyur kar nya. Yawgor ngar maqyur kar nya. Yawtaq ngar maqyur dov nya. Yawluf ngar maqaer nya nya. Or, or, zanqler paq. Yawgor tiqpov siq, yawgor, yawgor. Yawgor ngar maqyur kar nya. Yawtaq ngar maqyur dov nya. Yawluf ngar maqaer nya nya. Or, or, zanqler paq ghae. Yeqsur guirma juq-or. Yeqsur-eu guirma juq. Yeqsur guirma juq-or tiqkawv lof-aer ler kar-eu. Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr taqbi smr-ir yawdaef. Nawr maqnyaef nar aqsur aryaer yurtaq le. Yawqghaq navghaq le hawr nae yawsanr paq pyeuflar. Yeqsur-eu guirma juq. Yeqsur-eu guirma juq-or, narhaq haeq saqdaq haw. Guirma paqma-anr-eu iqnan Kali ghaq mae. Paqma-anr deuq ngae Sanqpaq jawr paw-or lar. Guv-eu jeq-anr yamawr laer dzaeq-awr guirdeuv. Yeqsur-eu guirma juq. Yeqsur-eu guirma juq-or, heughaq-anr ghoe, tsawrhaq-euq ghaq jawr-ir nya, yawqha ghaq-anr taqghoe. Miqyaer-euq guiqlanq sar, aqyawf taqbi-awr, Miqyaer bimr-eu lof-aer, yawmuiq paq-aer mr-eu. Yeqsur-eu guirma juq. Yeqsur-eu guirma, guirma juq-awr, guirma juq-awr tiqkawv lof-aer. Iqnan yadeuq cae cae khawf, nishawq ghaq ler-eu mae. Aqlaer-eu tsawrhaq dawqtawv sheuq ur khawf biflar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya uvlanr. Ghaqler-eu tsawrhaq tiqpov siq. Ghaqler-eu tsawrhaq dawqtawv sheuq ur khawf biflar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya uvlanr mae. Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya uvlanr mae. Haleluya! Yeqsur-eu guirma juq, aqduimaf ghaqler. Yeqsur nae tiqkawv lof-aer aqmyanluf yajawr. Laqkhaq caerlar paq-aer, Aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu arnavni laqkhaq caer lar paq ghae nga. Aqdui Yeqsur nae tiqkawv lof yajawr-eu-aq, arnavni laqkhaq caer lar paq ghae nga. Geufmawf dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, aqdui Yeqsur Kali nae tiqkawv lof-aer jawrmawf khoer ma. Aqdui tiqkhaeq tiqyamq guirdeuv yadeuv lawr khawf, aqdui ghaqler-eu ghaq pyeuf ma. Ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqdui nae jawr-awr, Yawshawr Saflar aqdui-anr cawba-eu mirnae, aqdui tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer guirdeuv yadeuv khawf, tiqnan keuvlar ngae aqdui laqkhaq ya caer-eu mae. Teumirnae aqdui Yeqsur-euq guirmaf geuf-awr, tiqkawv lof-aer, Yeqsur-euq danzar dan-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar mr kar-eu. Nymr aryaq lafkhoer nyir dov, nawq-eu garjaer jawr-eu-anr bae tiqghaq tirghaq aqlaf bafdav naeq sher. Aqlaf bafdav-awq. Arcar armar bafpu-anr bae aqlaf bafdav-awr nae, nymr aryaq lafkhoer nawq-eu garjaer jawr-eu gharduq nawr aqjeq guiqlanq shar caw-eu laer dovlar nya. Miqyaer nawq-anr aqjeq aer nya. Aqdui tiqkawv lof-aer tersar dov-awr nae, dui-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-eu gharduq, Yeqsur-euq danyar dan-awr guiqlanq shar caw naeq kar-eu. Aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq-eu gharduq, Yeqsur-euq danyar dan-awr nae guiqlanq shar caw naeq kar-eu. Aryaq heu yaq lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, iqnan aqduimaf Yeqsur-euq danzar geuf-eu laer, Yeqsur-euq guirmaf geuf-eu laer aqduimaf oe uiq taq-awr nae dzaw zaq pyeufluf ma. Ya dzawluf ngae aqduimaf tiqkawv lof-aer Yeqsur-euq danzar dan-awr guiqlanq shar caw naeq kar-eu. Tersar dov-awr nae guiqlanq tiqkhaeq shar ma. Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr jaceuq ma hae. Iqnan ngamaf nawq-eu danzar dan ma laer ngamaf noeqtsaev taq-awr nae jawrduq tsanr oekeuv taq ngae, dzeurlar ngae ngamaf Yeqsur nawq-eu danzar maqdan nya-eu khawf, maqdan peuq-eu khawf, Miqyaer nawq-eu dawq yagaq-eu naeq-aer, ngar khawf tiqghaq Yeqsur nawq-eu danzar geuf nya nga laer ghovshiq ghovshaw-awr, Yeqsur nawq-eu danzar geuf nya nga laer ngamaf zifdan ni khaqduq ni mrnya ni, or Miqyaer-awr hae, ngamaf yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq ma. Aqyawfmaf loq-eu jeq mawf-eu jeq Miqyaer nawr siqnya mae. Hawr-eu yawqghaq navluf nawq-eu danzar dan-awr nae nawq-eu gharduq gar-anr ngae, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr bae Miqyaer nawr guiqlanq maqteq-ir ni bifnaeq mae laer ngaq ha jan ma. Or, guiqlanq huiqma da-awr de. Iqnan aqdui nae laeqhmq taq arnan pyeuf-awr, aryamq pyeuf-awr nae, nawr mr laer ghae-eu gardeuq, huiq-eu gardeuq ngamaf-anr bimawr naeqlaf mae laer jan ma. Yawshawr Saflar nawr gar mr lafkhoer, iqnan gar jawrluf Aqda yawqghaq navluf khoertav nawq-euq muiq-eu guiqlanq yawdzanr byankhaer gar keuvni nawr shaevdav naeqlaf mae laer ngaq ha noeqtmq-awr nae lofluf ma da-awr. Teumirnae yawqghaq navluf daefzir-anr bae nawr guiqlanq bifnaeq. Dzeurlar ngae car-awr maqjaceuq nya-eu deuq, car-awr jaceuq nya larni, guv-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq khawf shafdawr maqbaw ni nawq-anr car-awr jaceuq nyani, guiqlanq maqshar nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar nya larni, Miqyaer nawr gar mr naeqlaf mae laer jan ma. Or, haleluya, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq jaceuq paq-aer geur mae. Nawr-aq yawshawr ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae ngamaf nuima saflar nae nawq-anr car-awr jaceuq paq-aer ghae mae. Uqshawq yawshuif uqcif le ngae maqaer, yawqyamq navluf Miqyaer nawq-euq shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq paq-aer geur mae. Teumirnae yawqghaq navluf khaqmae mrpav-awr nawq-anr jaceuq-eu jeq maqshaf dawr ni, guiqlanq shar-eu jeq maqguv ni, bae-eu paw nawq-euq danzar dan nya larni, iqnan nae danqbae-awr yawbui heubui lafkhoer nawr danqbae-awr nae gar mr naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nawq-anr tanqshar ma. Ngaq-euq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nanrma dovlar-awq. Nanrma dovlar-awq. Nawr shuiqkeuv lar ngae-aq, nawq-euq shardawq tiqpov par shar-awr, iqnan aqjeq pyeuflar khawf, aqjeq-anr yapuq yamawr-eu khawf, mqcif le ngae keuvni shar-awr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, Miqyaer-anr Nawr-eu aqlaf bafdir-awr nae Miqyaer-anr jaceuq naeq sher aqyuif nyir deuq. Nawr-eu aqlaf bafdir-awr, khaqmae mrbav-awr, mawrdov luf-awr, aqlaf bafgor-awr nae Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq naeq-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqdui jaceuq-eu jeq-aq, Miqyaer muiq-eu jeq-anr jaceuq luf ma. Aqdui nuima tiqbyan tiqlof Miqyaer-anr car-awr jaceuq ma. Miqyaer-aq zanq-anr muiq-eu Miqyaer mae aqyuif nyir deuq. Mawr-aer gaqnya-awr nuima paer-eu markawr-aq, Miqyaer arnavni muiq nga. Miqyaer arnavni muiq nga. Miqyaer-euq yawmuiq ja ngae maqja jir shir-a. Ngaq-euq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhaer car-awr nae jaceuq-awq. Yawkhaer car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Aqnan keuvlar-awr ngaq ghaq jir lar ngae nan, yamq lawr tsaqlar-awr ngaq saq dzae ngae nan, ngaq-euq nuima saflar maqnavni shar-awr jaceuq. Maqmaq byav zarzir shar-awr jaceuq. Ngaq-euq nuima saflar-or. Aqlaf bafdir-awr nae Miqyaer ma. Aqdui aqlaf bafdir-awr Miqyaer-anr tiqpov par jaceuq naeq ma. Nawq-euq aqlaf bafdir-awr nae Miqyaer-anr jaceuq jir aqyuif nyir deuq. Aqlaf bafdir-awr tersar gur-awr Miqyaer-anr jaceuq naeq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer bafdir-awr nae car-awr nae jaceuq naeq gar geur-eu Miqyaer mae. Yawqha nuima yawqha naeq sheq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima saflar-awr tiqpov siq. Ngaq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhaer car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Ngeur mae de, aqda deuq-or, meuqshawr-eu tsawrmyanr maqjaceuq-aer aqsur-aer par jaceuq nmr. Muiqdui shawr duidui-aq Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Miqyaer Irsaqleqlav-anr tsawrhaq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov khoer, yawqjeq yawbi janr laer maqngeur-a. Aqyawf-anr uqduq bi tanq-anr, aqyawf-anr bi jaceuq-eu laer mae. Khoermirnae aqduimaf dzeurlar ngae, aqjox daef-eu khawf, Miqyaer-anr maqjaceuq nya-eu khawf, Miqyaer-anr maqsiq duq nya-eu khawf, iqnan aqda yawbui heubui nae nar, ardanq bae-awr, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kur-euq heu-aq, aqyawf-anr bi jaceuq-eu laer kur-euq mae. Aqyawf-anr uqduq bi tanq-anr laer kur-euq mae. Miqyaer nae bae-eu jeq-anr uqduq bi tanq laer maqngeur-a. Miqyaer bae-eu yawsanr ghaq-anr uqduq bi tanq laer kur-euq mae. Khoermirnae nawq-euq nuima saflar mawrdo dawqtawv zmq-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Shawr-eu ghaq-anr jaceuq-awq. Jaceuq paq geur-eu ghaq-anr jaceuq-awq. Nawr ngar Miqyaer maqjaceuq-eu nar, yawqjeq-anr jaceuq-eu khoer-aq, jaqmyawf pyeuf-awr, aqtur pyeuf-eu mae. Maqzif-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu tiqjeq taef-aer, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiqjeq taef-aer, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawr bosav sheuq naeqlaf-eu guiqlanq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkhawf taef khar le-awr nae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Nymr nar dawq nuir nuir ka nya taef-a lawr de. Sheuqghae gar cawba naeqlaf-eu, arlawq, yawqghaq navluf-anr dov tiv yamuiq naeqlaf-eu deuq khawf, sharcaw naeqlaf deuq khawf, guiqlanq huiqma de. Miqyaer sheuqghae bosav, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Ok. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan nar, sheuqghae khawf nae-aq ngar yageuf nga lawr. Bawrghaq dzeurlar ngae, tsawrmyanr dawqtaq deuq aqcev jawrsar maqdov muiq nya jer. Nar dawqcar sheuqghae keuvni teumirnae, sheuqghae dannaeq-eu jeq pyeuf-eu taf sheuqghae gar khawf nae-aq parya cawba-eu mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae iqnan-aq, yawqghaq navluf nuima lafkhoer caertanq tanq paq laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer dawq narhaq-eu gharduq lawr. Aqmeq ma laq? Ok, ngaq-euq nuima caertanq tanq ghaq sher. Yawqjeq yawq mr laer maqngeur-eu, yawqjeq yawq narhaq laer maqngeur-eu, Miqyaer dawq narhaq-eu gharduq caertanq tanqluf ma. Haleluya! Miqyaer dawq narhaq gharduq, arma nuima caertanq tanq-awr, Miqyaer dawq narhaq gharduq danlar taq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Ok, ngar tiqdawq narhaq le. Nawmaf aqda yawbui bui ya oe-euq gharduq teu ghawqcawv cawv ghae mya laq? Ghawqcawv cawv gharduq aqlaf baqdir sher. Armaf baqdir-aq tsaq nga. Ok. Aqjeq mirnae tsaqlar laer nar, Miqyaer dawq yawqnan navluf aqduimaf dzawluf-eu heu-aq, ghawqcawv cawv ghae gharduq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav hawr-eu, aerma aqduimaf khar noeqtmq taq-eu yawqjeq navluf navmaqtser poeqdzaeq dzaeq-aq Miqyaer dawq mae. Aqmeq ma laq? Aerma aqdui nuima lafkhoer Miqyaer dawq maqanr nar maqzif nya. Aqdui nuima lafkhoer Miqyaer dawq nae yabi lavzif mae. Teumirnae Miqyaer dawq narhaq-eu heu-aq, arlawq ghawqcawv cawv-aer maqghae arlawq de. Ngaq nae aer caw naeqlaf, ngar nymr pov aqda yawbui oe-aq sher. Guiqlanq nyiq bymr byanni par za dzaeq-eu mya. Ngeur mae laq? Nawq gharduq tov ghae mya laq? Tov ghae mae laq? Ok, ok. Ngar janma tiqdeuq navnav aqda yawbui oe gharduq guirdeuv duideuv shaq-eu paq laer. Aqduimaf heu Miqyaer gar mr-ir ma, tiqjeq yawmuiq jeq mr ma laer noeq nar, ir ma laer noeqtsaev taq-eu khawf keuvlar keuv-ar ngae guirdeuv yadeuv ghawqmya jeq yatanq puq-a le. Yaqmiqyaq naeq-aer khawf yadeuv, uqyaer uqsar naeq-aer khawf yadeuv, pyurshuir naeq-aer khawf yadeuv. Aerma, maqir mawf-eu tiqpav nymrgawq yawdoer naeq-awr yadeuv ngeur mae laq? Ghawqmya jeq naeq-aer yadeuv-a de. Aerkhawf nae-aq, ngar jannya aqduimaf aqjeq naeq-aer yadeuv lawr khawf, deuv ghaq-awr nae iqnan yaerdawq khawqnymr oe-awr aqda yawbui oe-awr nae Miqyaer dawq dzawle-eu mirnae, ngar jan-eu jeq-aq Miqyaer dawq dzawza-euq baqdanae shiqshaq jir paw aqduimaf lof-eu jeq Miqyaer laeqhmq mae laer jan mir-a. Aqmeq ma laq? Teumirnae Maqtaeq sanqbof lafkhoer aertaq, nawr Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhuq pov nar, lof-eu jeq aqyawf bifnaeq laf ma laer aer-a de. Haleluya! Teumirnae aqdui Miqyaer dawq-anr jeqhuq dzawza-euq baqdanae irkanr paw khanqlanr-eu jeq-aq aryamq tsaq ngae Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae. Ngar sarkir yawnymr nymr laer arciv kaq ma. Ngar dzeurlar ngae, mrmyawq mr-ir-eu hawr-eu yaerdawq khawqnymr bae fmr fu laer jav le. Dzeurlar ngae tiq khof nyiq khof baehu nga. Ngar fmr fu heugar oemawf-eu nuima-anr, aerkhawf nae-aq tiqjeq dzaq aernar, gar mr-ir paw nae-aq guirdeuv yadeuv, guirdeuv yawkhav deuv. Nar khoer-eu baehu ngar fmr fu gar maqir ni-euq mrmyawq anr-ir ma laer ghawqmya pov noeqtsaev lar nuinoeq lafkhoer lawr. Guirdeuv deuv lafkhoer lawr. Naef saqdaq tiqjeq dzaq-anr aqduimaf ghaq naeq taef zmq-anr nae deuv nar maqdeuv ghaq nyani ghae lar nya nya. Naef saqdaq naeq-aer deuv teu lawr. Nuinoeq nuikhanr naeq-aer deuv teu. Aerkhawf nae-aq, arsaq saqlar ngae-aq aqjeq laer khawf nae-aq ngar, ngaq-euq gar Miqyaer dawq narhaq hmq ma laer tiqdawq tsergeuf lar nya nar, yawqjeq yawq navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-eu lawr. Nar teumirnae aqjeq nga laer nar ngar heulof noeqtsaev nga laer-aq, yaerdawq khawqnymr gar fmr fu bae oe khoer nuima maqsar nya siq. Lo ngawq-awr nae oe khoer lawr. Tiqtiv-aq, nuinoeq khoer aqjeq nga laer nar, jeqnan paw khoergar nuinoeq noeq khoer lawr. Maqsar nya. Aerkhawf yaerdawq khawqnymr tov oekeuv-awr nae, fmr fu gar le ur-awr, fmr fu gar le ur ngae keuvni nuima maqsar nya. Khoerpav noeq nya siq, nuinoeq lawr. Aerkhawf nae-aq, Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar urler-awr, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awr, Miqyaer-anr car car-awr jaceuq ghaq nya-aer, Miqyaer-anr car-awr jaceuq ghaq naeq-aer, Miqyaer-euq tersar ngaq-anr bae tawv laer tiqdawq gaqle-a le. Aqli-or laer aer-a. Nawr nawq-eu nuikhanr maqtser geuf-eu mirnae, nawr jawrduq tsanr oe-awr nae Miqyaer nawq-eu dawq narhaq gharduq, aqyawf-eu dawq narhaq gharduq, aqyawf geufmawf-eu jeq tser geuf-eu baqdanae, nawr guiqlanq nyiq bymr za mae de laer aernaeq laf le. Haleluya! Heugar nae nar ngaq-euq nuima sarlar-awr nae ngaq nuima zifdan ni ghae lar-awr, khoer pawdzer ngaq-euq gar khoer-aq tiqjeq maqpar noeqni sav laer byov-ir-awr nae zifdan ni ghae lar nya sher. Nawmaf-anr iqnan tov ghae maqsiq, nawmaf zeurlar ngae geudeuv yadeuv-awr nae ya oe khawf Miqyaer dawq yagaq-eu naeq-aer nuima ziflar-eu taef laer ngaq-anr jan mya. Aqmeq ma laq? Ziflar maqlor. Nawq gar jir jawr-ar naeq sher, nawr guiqlanq nyiq bymr za mae de aernaeq-awq. Irkanr jawr lawnmr-aq, ngaq par pov ya ma laer noeq-eu khoer, ngaq yar baf ngar maqya dur. Aerkhawf nawr Miqyaer dawq dzaw-eu mirnae, heuzir taef-aer gmq maqngeur-a. Mqmaq maqbyav zarzir gharduq gmq-eu mae. Haleluya! De, aqdui mawf-eu jeq Miqyaer laeqhmq laf mae laer aqdui jan ma. Aryaq heumya nae smr ha-euq cawvcawv maqghae laer ngaq khawf jan mya arlawr. Teumirnae Yeqsur Kali yawjeq majeq dawq zmq-anr nae tiqdawq aernaeq-aq, siqyoeq saeq-aer garkawv oeqtsanr aerkhawf arsaq saq gar taef-aer ma nga. Arsaq saq-ir gar ga-ir-euq siqyoeq khoerdeuq nar aqgar ga-ir-aq jeq laer, mirtsaq mirmuiq-anr ga-anr ir-aq jeq. Mirtsaq mirmuiq-anr ga-anr ir-eu khoer arsiq siqle nga, armir siqle-a laer, 100 bymr hawr-eu 60 bymr, 30 bymr laer siqle-eu mae. Nawq gar jir jawr-aer naeq-awq. Nawr armyav bymr aqgeu bymr siqle khawf aqngeur aer-awq. Maqsiqle-eu navmaqtser, siqle nar muiqdzaeq mae. Aqmeq ma laq? Tiqpov siq nawq gar jir jawr-aer naeq sher. Nawr aqgeu bymr siqle khawf ngeur-iq, 100 bymr siqle khawf, 60 bymr siqle khawf, 30 bymr siqle khawf, maqsiqle gar nae nar, 30 bymr siqle khawf yawmuiq mae-iq. Gar jawr deuq aqduimaf siqle mae laer jan ma de. Miqyaer dawq dzaw za-awr nae, 100 bymr maqkeuv ler lawr khawf, 60 bymr nae danqya bae lawr khawf, bae-eu paw 100 bymr keuvler mae laer jan ma. Haleluya! Ok, tov nar aryamq maqpar bi smr ma le, aqciv ngaeq myanr myanr iqbax sharpyaeq ma nar, nymq-mr aqduimaf aryamq maqbi smq-ir gharduq aqjeq nga laer nar, aqduimaf Miqyaer dawq narhaq-eu gharduq danlar taq ma laq? Tov nar nawq nuima aernaeq-awq, ngaq nuima-or, Miqyaer dawq narhaq-awq. Tiqpov siq ngaq-euq nuima-or, Miqyaer dawq ghov-awq. Tiqpov siq ngaq-euq nuima-or, Miqyaer dawq-anr jan-awq. Aqmeq. Ok, tov nar aqdui paeq saqlaq lor armur bae aryamq bifnaeq gharduq lafkhawf taef-awr nae aqyawf bae hageuf naeq ma de arlawr. Miqyaer dawq narhaq gar urler ma. Aqduimaf yawqghaq navluf ghaenya nar โทรศัพท์ lavbof saq janrnaeq laf. Hawr-aq aqdui โทรศัพท์ maqmanr lar khawf, aqcawq โทรศัพท์ manr lar khawf hawpaq ghaenya teu ngae yamq bae lawr. Nar teumirnae Miqyaer dawq narhaq-eu maqbi caev byov paq-aer, noeqtsov taq-eu tsawrhaq deuq noeqtsov taq nyani gharduq aqdui khawf noeqtsov taq-awr nae Miqyaer dawq narhaq geuf kar-eu. Aqmeq ma laq? Tov nar โทรศัพท์ gharduq khawf nae lavbof saq tiqpov janrnaeq laf de shar ma de. Yawqluf huiqma lawq-iq, iqnan khawf aryamq tiq yamq bifnaeq laf-awr nae aqyuif nyir deuq naeq-aer parya tanqcoer lar lawq, tanqpuq lar-euq. Nar aqjeq ghae mirnae aqduimaf tiqhaeq maqtaq ni Miqyaer dawqkawq ya narhaq nga laer nar, smr jeq heu aqduimaf lafkhoer urlof-aq, tiq nuingaer, arlawq, aqduimaf nuingaer ngaer yawkawr-a. Tiqhaeq nar ngaer shaw mae, heugar nae candov nar ngaer shaw. Maqngeur nar heugar nuir-awr nae khawf ngaer nya nga tiqghaq nar. Arlawq, ngaer taef-aer maqngeur par yufkhav ngar siq. Teumirnae arlawq nuingaer baqdanae aqduimaf yajawr mae. Arlawq tiqhaeq maqtaq ni yajawr, tiqhaeq maqtaq ni ya narhaq, tiqhaeq maqtaq ni ya sawr-eu teu. Nyiq aernar aqjeq ngar nar iqbax. Iqbax baqdanae yajawr-a, yasawr-a. Iqbax heu yawqnan navluf arlawq yawshaef byaq lof-aer aqduimaf lafkhoer urle mirnae lawr. Teumirnae iqbax teu ur-eu baqdanae yajawr-a. Smr jeq tiqjeq nar-aq, tiqcmq dawq-aer nar อิสระ aer nga lawr. เสรีภาพ Ngar, ngar, ngar laer aer-eu baqdanae, arlawq, ngaq nav jav nga mae, ngar aqcawq lof maqdur. Ngar nuima taqbi paelar de aqcawq lof maqdur te. Aqduimaf khoerghaq tov-aer nar ngeurmae laer yaer naeq-a, nawr nae ngar maqdur ler-a laer. Nawr nuima paelar nar nawr khawfni nawr mae laer. Teumirnae aqduimaf อิสระภาพ jav mirnae tiqghaq tirghaq maqbanq khar nya. Yawqha mawrdo yawqha banq khar baqngeur nar, nawr lar de laer khawfni maqlar mawf gar bilar nar, arlawq Miqyaer dawqkawq narhaq lar-eu khawfni jaqnan nuir, jaqnan nuir deuq aer maqngeur de arlawq aerkhawfni lawr-iq, aerjeq nga lawr-iq. Aerjeq aryamq khawf lar gar, arlawq hawqjaq jaq-eu khawfni maqkuir nya laer aer, Yur duq khawf ni maqyuf muiq nya laer aer haeq maqlar mawf-euq baqdanae, บังคับ nae bilar-euq baqdanae, teumirnae yawqha อิสรภาพ jav-eu baqdanae, teumirnae Miqyaer heu smr jeq lafkhoer aqduimaf เข้าใจ mae. Nuingaer ur-a de, iqbax yaq de, arnar aqjeq nga nar nawr อิสรภาพ jav de, ขั้นพื้นฐาน jav laer. Teumirnae aqduimaf tiqhaeq maqtaq ni laejae-awq de, tiqhaeq maqtaq ni sarsawr de, sharnoeq de. Aqjeq mirnae nga nar ya วางแผน nar de, khoerjeq แผน aqduimaf nae ghaq ghaq uqshawq paw haw de, nanr paw haw de, uqcif taw paw haw de, yufkhav ler ngae haw de, ทบทวน de, sawrpar de, nawq nae boftaq-euq, nawq nae aertaq-euq teu aqjox lof-a laer aqduimaf-anr bae, arlawq tiqhaeq maqtaq ni Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae เตือนสติ luf nga lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqduimaf teumirnae Jarlif yajawq-a, arlawq Jarlif ya narhaq-a, Jarlif ya gui-a, Jarlif ya ngaeq-a, arlawq Miqyaer dawqkawq ya sawr mae. Iqnan หัวข้อ aerlef nar arlawq Yeqsur danyar ma laer arlawq, Yeqsur-euq danyar ma. Aqduimaf nar ตัวแทนพระคริสต์ laer aer mawf nga lawr. ตัวแทนพระคริสต์ lef nar Aqda Miqyaer heu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqpar jawr mae. Aerkhawf ni nawq-anr nuima taqtaq, nawq-anr nuima taqtaq. Nawr maqmr nya, nawr maqjanr nya nar, nawr yawcawv baqdanae laer, arlawq Miqyaer maqsiq nya deuq khoerlof aermawf-aq. Meuq tae meuq heu aqjeq mirnae จริยธรรม แย่ aernar Kalizaq yawcuiv baqdanae, ngar ผู้นำองค์กร ผู้นำคริสเตียนในสหกิจ maqaer, สภา maqaer hawmya ngar ngae, เพราะ Kalizaq yawnanq baqdanae, ประเทศไทยเนี่ยอ่อน คอร์รัปชันเยอะ ผิดศีลผิดธรรมเยอะ เพราะอะไร เพราะคริสเตียนน้อย คริสเตียนอ่อน คริสเตียนไม่เข้มแข็ง คริสเตียนไม่เติบโต baqdanae, คริสเตียนไม่เอาไหน baqdanae, บาปก็เลยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด Teumirnae aqduimaf ya เข้มแข็ง -a de, aqduimaf ya laejae-a. Aqkaq yaq-anr nae, meuqseuq yaq-anr nae, liqsawq yaq-anr nae, uqdawq yaq-aer jeq lawr, aqjeq nga nae, Taiq yaq-anr nae, nar, kawvlof-aer khoerlof-aer, aqduimaf Miqyaer-euq garma pawdzer bihuiq lar laer gawqjawq gawqdur lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or lawr-eq, iqnan Miqyaer dawqkawq aqduimaf naeq-aer maqja sawr-eu minav-ar lawr-eq, guiqlanq shar ma-eq, Miqyaer bisheuq ghae lawr lawr. Aqda Miqyaer guiqlanq huiqma. Nawq-euq Yawshawr Miqyaer ngamaf khoertav yaqkale-awr sheuqghae naeqlaf da-or. Ngamaf nuima lafkhoer jawrle-awr, ngamaf-euq naqbawr laf naeq-aer dawqpae jawrle-awr nae nawr dawqshar shar naeqlaf, noeqmawr naeqlaf. Nawr maqpan maeqnaeq nar, ngamaf minuiv yawbaef, ngamaf naqbawr maqgaq lar nya, ngamaf nuima noeqkeuv nya. Aerkhawf nawq-euq Yawshawr Miqyaer sheuqghae nar, ngamaf-anr ovsiq nya lar-awr, noeqmawr nya lar-awr nae noeqkeuv nya lar nyani, ngamaf-anr เข้าใจ nyani Aqda-awr nawr sheuqmaeq laer yaqma Yeqsur tsawrmyanr shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-ar lawq-eq, aerjeq computer yawshuif yale-ar lawq, ngaqpaeq-anr guiqlanq huiqma. Aerjeq ngaqpaeq nae yawr naeqlaf-ar lawq-eq. อันนี้ใช้ได้ไหม Aerjeq lawq, aqshoe smr jeq aer dzeur maeq lawq. Aqduimaf Jarlif jawr ngae lawq, yajawr siq-awr, yajawr nya nga. Jawr nya-awr nae yajawr byan nga. Arlawq, jawr byan nar yajawr teur nga. Jawr teur-euq nar aqduimaf aqcawq jawr-aer irdov nae yabif naeq-aer nga. Teur-ir-euq baqdanae, maqdov urcoer lar-euq baqdanae lawr, byanlar-euq baqdanae. Teumirnae siqnya tiv taev jawr nar maqgeuf nya de. Arlawq, yanya lar, yabi lar. Arlawq, aerjeq moe tanq lof-aer yabi lar nga. Arlawq, yabi lar, bi lar nar aqduimaf, arlawq, ya เต็ม lar nga lawr, เต็ม ให้เต็ม laer gar aqduimaf aerjeq nya lar, arlawq, bi lar, arlawq, siqnya lar, bi lar, byan lar, arlawq-eq nar nae lar baqdanae aqcawq-anr bae bifkeuv-ir nyani lawr. Computer aerjeq mirnae Heu nar naef saqdaq-anr maqkaef-awq de. Computer kaef-eu gar lawr-eq. Tiqpov nae naef saqdaq aqyawfmaf ghae ngov mae lawr-eq. Computer geuf khawf ni ngaq-anr aer nga ler teu-aq laer lawr-eq. Maqngeur-a de, heu nar computer khoerjeq maq lavtsaq nya mae ghae nga lawr-eq. Ngaq-euq computer tmr maqmuiq nga lawr. Khoerjeq aqduimaf-anr hawq naq cuiv bi naq ghae nga lawr. Hawrjeq aryamq, aerjeq lawr, ghofler mawf-eu aryamq tsaqlar-euq beuq lawr. 1 mir taef yuf lawnmr laer noeq-aer 2 mir yuf mirnae arlawq nuima gawq gawq-awr jav-eu beuq. Irkanr ghofler mawf yar ngae noeqmawr-eu maqsiq. Aerjeq kataev yar noeqmawr-eu maqsiq, ardu yar noeqmawr-eu maqsiq laer aqduimaf yar ngae noeq, kaffae noeqmawr-eu maqsiq laer noeqmawr mya lawr. Ngaq-anr khawf ni oeqpaq-anr noeqmawr mya jeq mirnae ngaq oeqpaq jawrshar maqdov laf. Arlawq-iq, teumirnae aryamq heu arlawq, Maqtsaq-aer ni heulof-aer ya aer jeq nga-iq. Jawrpov-aq myanr myanr nar tawq lawr, aerjeq computer maqngeur naef saqdaq par ya tawr-eu jeq nga haw ngae. Naef saqdaq nga laer. Tov nar, saqlar ciqlar dav mae. Ngar gar nyae nyae paw maqdzaw taq-euq mirnae lawr. Ngar tiqjeq bi janr laer nar, nuinoeq aryaq yumq-anr nae ngar maqjanr dov nya le nga. Aqcawq lof-aer nuinoeq caev-eu maqkawr-a le heulof ghae le. Teumirnae sharnoeq-awr nae dawq nuir nuir puir taq-awr nae, uqdur nuq-eu civ lavgui nae ngeur nar maqnoeq dov nya. Ok, ma maqbaf ngeur nawr-aq. Yeqsur, ok, arjir nyae nya ma nawr. Nyae nya ngar-iq. Beunaeq sher saqlaq-awq. Aqjeq gor paq nya. Ok, kawqdiq arjir-eu, arjir-eu. Nawmaf nyae nya ma laq? Tur-awq, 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 tur-awq. Uqnoeq lavbeur ma tiqpov arlawq. Aqduimaf aqjeq nga laer nar, yawqjeq yawq nae arlawq, aqduimaf-anr bae Miqyaer dawq narhaq-eu aqjeq bae maqya bi lavcoeq ni gharduq arjir-eu laer tiqpov par zaw lar ma de arlawq. Arlawq, beu-a beu-a. Saqlar civ nyae gar hawr nae nyae de. Aqyawf har nyae lur nyae nar ghaq maqnyae tsaq-awq jeq maqngar. Ok. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Aqcawq meuq-awq, aqcawq meuq-awr ir-eu tiqnan, keurbir yadzif hawr-eu tiqnan, mqtav yazawr hawr-eu tiqnan, or, yufma maqgar dur nya. Artiq bawr siq aqcawq meuq, aqcawq meuq-awr ir-eu tiqnan, keurbir yadzif hawr-eu tiqnan, mqtav yazawr hawr-eu tiqnan, or, yufma maqgar dur nya. Arjir-or, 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 hawsher ngar nawq nae zawluf. Arjir-or, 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 hawsher ngar nawq nae zawluf. Tiqpov siq, aqcawq meuq-awr ir-eu tiqnan, keurbir yadzif hawr-eu tiqnan, mqtav yazawr hawr-eu tiqnan, or, yufma maqgar dur nya. Arjir-or, arjir-or, car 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 car. Arjir-or, arjir-or. Maqngeur nga, Morseq dawq maqnarhaq-awq mir-aq jawr nga gar. Maqnyae deuq yabi nyae lar nga nymr bar davlar nae lawr. Heupov nyae ngae maqnyae aqsurghaq nga laer maqnyae yawqghaq navluf maqnyae dur nya khawf ngir, nawr nyae nar tiqjeq maqaer, maqnyae nar ya aer nga. Teumirnae maqnyae deuq yawqha nav bi lar dav ya nmr ba bi tiq tiqbyan bi lar dov nga le. Tiqpov nyae maqsiq de, tiqpov nyae maqsiq de. Nawmaf car de, car car nyae de lawq. Nymr pov-aq, mawrdo taef-aer luf-eu khawf ni-aq geufma lawr. Nymr pov-aq, Yeqsur-euq danzar geufma laer aer heu arbar saqlaq arcuiv tiqpov bi aer ma de. Ngae jir maqsiq nawmaf taef-aer tiqpov aer ma laq. Yeqsur, aqjeq laer siq, danzar geufma. Ok, noeqtaq nya nga. Maqnoeqtaq nya deuq noeqtaq nya deuq haw de arlawq. Ardanqbae ngae arlawr lawr aer-awr nae nymr arciv aer kawr ma arlawq de. Tiq nyiq smr, Yeqsur danzar geufma. Tiqpov siq, Yeqsur danzar geufma. Ardov paq nawr lardov-aq, nawr janrnaeq lar nymr pav. Nawmaf tiq ghaq taqjanr de. Nawmaf tiq ghaq taqjanr de arlawq. Ardov paq janr gar haw de. Aqyawf aqjox janr nar aqkar dov heulof janr tav nar ghaq aqkar nuba jawr ngae lawr. Yeqsur, ardov paq danr ma. Yeqsur danzar geufma. Tiqpov siq, Yeqsur danzar geufma. Ngeur nga laq? Ngeur nga lawr. Tov nar yawnya nga laer lafkawr taev naeq sher tiqpov. Buqsaer buqsaer lardov. Buqsaer lardov sher, gaqsaer buqsaer, aqbawr lardov, lardov lardov. Aqjeq, aqjeq. Yawzeu bawma de, lardov de. Aqduimaf ngaq nae aer caw naeq-aq sher. Buqsaer-awr naeq sher. Nawr maqnya nga laer-aq? Maqjanr nya nga laer-aq? Maquir de. Nawmaf taquir de. Aqkar nawr uir nar maqgeu nya, nawmaf aer dzeur mae lawr. Nar taq-aer nae saqlaq-awr nae aqkov maqoer peuq-a. Nymr pov nar, aqbawr tiqpov bi janr ma lawr. Danr ma, danr ma buqsaer-a. Tiq nyiq smr, Yeqsur, aqlaf civ bafgor naeq-eu laer bafgor naeq siq-eu, nawmaf taqhuiq aer dzeur-euq siq ma laer lawr, maqya uir-a, khaqmae ya bi taef-a. Yeqsur danzar geufma. Tiqpov siq, Yeqsur danzar geufma. Aqlor, yawbav lafkawr ya taev naeq-a. Uir-eu maqngeur, lafkawr taev naeq nar nuima huiqdzaeq lar mir-a nga jir. Maqjanr nya maeqnar nawmaf uir nar shaqdawr mir maqjanr peuq beu nga bae lawr. Nar teumirnae, ardov aqyawf tsawrmawq mawq-aer khawf ni-aq, nuima bae noeqtaq-awr nae uqler nga laer jan ma. Guiqlanq ma de buqsaer de. Lafkawr taev naeq kar-eu. Aryamq tiq ya yuf nga siq jeq-a lawr, jeq nga lawr. Yeqsur dan, dan-a jeq mae-aq, geufnya nga lawr. Ok, tov nar Yeqsur danzar geuf ma aer-eu tiqtar yageuf nga siq, tiqtar jawr ma siq. Noeqtaq ma nawr yawqtar yawq. Tiqpov lar dav naeq sher nar. Yawqtar yawq de, yawqtar yawq de. Tar tiqsawq. Nawr geuf ma laer aer tser geuf khoerdeuq-a de. Nawr geuf ma laer tser geuf hmq-a de lawr, nawr maqjanr nya nar maqgeuf nya lawr hmq-a. Nawr dae-eu keq ha. Tmr ma laq. Awq, gar maqngeur, tov ba aer ler shir-a laq. Awq, tov nar ngar noeqbanq ma. Ok. Nymrpav nyiq pov tiqpov nyiq jeq tiqjeq pov bi janr haw ma lawr noeqtaq nya nga laer. Yeqsur danzar geuf ma laer-eu yawqtar yawq de. Yeqsur danzar geuf ma. Yeqsur danzar geuf ma. Aqciv aqkawr, Yeqsur danzar geuf ma. Yeqsur danzar geuf ma, geuf ma, geuf ma. Ok, ok, ok. Aqciv, aqciv maqgeur. Ok. Aqnymrpav, hawjeq mirnae lawr, tov sawq haw-aer lawr. Ok. Geuf ma sher. Ok, ok. Saqlaq sher. Ok, ok. Ardanq mae-aer tiqpov aer pov ma ma. Yeqsur danzar geuf ma. Yeqsur danzar geuf ma. Yeqsur danzar geuf ma. Danzar. Ok, ok, danzar kaq mae, ok, danzar, ok. Geuf ma. Danzar geuf ma. Yeqsur geuf ma. Danzar. Yeqsur geuf ma laer teudawq teu nyiq dawq tser civ. Yeqsur geuf ma laer teu nyiq dawq tser civ maqlar nya, teudawq teu maqpar geuf ma de lawr. Geuf ma danzar, Yeqsur laer aer nmr khawf geuf nya mya. Teumirnae, heu tar noeqtaq ma laq nymrpav. Khoerbav lar caf-awr-euq ardov myaq lar dov sher. Nymrpav gar tar bi jan lar lar nawr lar par yawner. Heughaq ghaq. Nawr lar caf-awr-euq lar caf mae-eq. Ok. Ardov geu ardov geu ter tir. Saqlaq myaq noeqtaq mir nya saqlaq myaq. Saqlaq myaq taef noeqtaq nae nawq tsawrmyanr ngaer yaq. Ok. Uqshoe saqlaq cuiv nae janr-eu tmq de. Tiqpov janr-eu de. Danr ma. Ok. Yeqsur danzar geuf ma. Yeqsur danzar geuf ma. Danzar. Yeqsur danzar. Ok, geuf ma. Ok. Ardov geu. Nawr shaq navmaqtser lafov paw jawr deuq shaqjaeq nga haw gar. Nawr jargar haw-aer ghaqshar laejae-aer deuq maqjanr dov minav lawr. Ok. Aqgeu gar aerlar maqsiq laer. Ok. Nawr aqda yawbui gar oe gar tafler nae yawnymr nymr laer tiq nav tiq daef sarkir kamq nya jav ma laq. Tiq nav tiq daef de. Kar nmr ngar ghaq mae laer nar maqjir khawf ni ya naq-ir nga lawr. Ok, ok, ok. Dawq nuir nuir ka nya mae de lawr. Nawmaf aqjeq mirnae nar, heugar nymq-mr civ maqdan lar yawkaq khoer aqjeq ma. Yawnymr nymr laer aqjeq dzawgeuf le. Aqgeu ghaq maeq gar aqgeu dawq za le laer yawqghaq navluf maeq-aer jir khawf tiqdawq nyiq dawq byan tiq nav tiq byan ni aryaq bif ma. Ngaq tsawrmyanr nar argeu lawr-iq lawrcaf-awr jawr mae. Aqgar aqda yawbui-anr keuvle-awr nae aqgeu deuq-anr ghaq zalar ngaq aernar, mirnan saqlaq yaqsaq maeq gar yawfjir tafler-awr nae-awr-iq dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae, Kalizaq geuf lawrkhawf Miqyaer teunav nar maqsiq duq nya-eu baqdanae yawfjir nae zawqha-euq miqzaq nae gardzaq garkawv jav haw ma lawr. Ngar heugar Jarlif ya dzawle-euq baqdanae, Miqyaer-anr tansar ngae tiqjawr, zaqmiqzaq nae khawf tsaqler jawrler nyani, Miqyaer-anr tansar ngae tiqjawr, gardzaq garkawv shawq nyani Miqyaer nae yasiq tsawrganr bifnaeq laf-eu lafkhoer nae, iqnan yawfjir lafkhoer khawf, laqkhaq caer nuishar of-eu lafkhoer dzawrluf ma lawr ngaq yawfjir nar. Teumirnae, Jarlif dzaw heu-aq, aqcawq maeq-eu maqngeur, yawqha-euq mawrdo lafkhoer khawf muiq-awr, yawqha yawfjir lafkhoer khawf muiq mya laer, aqmyav daer dawqsaq saq ma guiqlanq ma. Ok, lafkawr tae naeq kar-eu. Naqliq tiqpeu taef-aer ngar laer-aq, tserpeu zmq navni ghaqza lar mya de lawr, marjawv ni mya guiqlanq huiqma de lawr, Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Tov nar, aqdui pyaeq saqlaq lor bae lafkawr tiqpov par tae naeq kar-eu. Ok. Aerjeq computer yawoer hmq geuf nmr lawr. Buibui ya ghofler lawr nga-iq. Yawshuif yeur-euq maer ghae nga lawq-iq, tiqjeq maqngar lawq. ก็เป็นเวลา aerjeq, lardov nga jawrpov-ar lawq-iq, lardov aerjeq, aqduimaf-euq ข้อพระคัมภีร์ arlawq, Yeqsur danqyar ma laer aer-eu teu nar, arlawq, ตัวแทนพระคริสต์เนี่ย หมายถึงว่า aqduimaf teu, arlawq, Yeqsur maqoe-awq ngir de, ngar ir ma laer aermawf gharduq-aq, arlawq, Yeqsur teugar jawr tawq laer maqngeur nar khawfni, ngaq-anr bijir ma, ngar cafkaf ir ma laer, ngar ir ma laer, maqkhawr caev nar ngar of khof lar ma, ngar nawq-anr par narhaq lar ma, ตัวแทน baqdanae lawr. Teumirnae, arjeq Aqda Miqyaer ghae yawdir narlar nae baoq yawdir huiq-eu baqdanae lawr, aqduimaf naeq-aer dawqpae gar jawrluf mae armyanluf. Teumirnae aqduimaf ir ngae tiqjawr, arlawq, aqduimaf ghae Miqyaer mae narhaq laer arlawq-iq, guiqlanq huiqma lawq-iq, iqnan nar nyiq canr khof yawkhof ngar lawq-iq. ในโครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 20 aertaq-euq aqjox taq nga nar, เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายผ่านทางเรา เราจึงวิงวอนท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกับพระเจ้า Teumirnae aqjox-aer mawf nga le nar, Aqda Miqyaer arlawq, saqlaq Pawrluv aernaeq nar, ngaq-anr ghae aerlaf nga, nawmaf-anr cafkeuv naeq-ir laer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq khof khof lar de laer, nawmaf Miqyaer-euq danqyar de laer aer maeqnaeq-ir laer, iqnan aqduimaf saqlaq deuq heugar lar-awr nae sheuqghae lar nga lawq. Arlawq-iq, iqnan aqduimaf-euq saqlaq teu yawqjeq nan mr nga. Arlawq, นมัสการ khawf sheuqghae, yaerdawqkawq khawf maeq, arlawq, สมาชิก khawf เยี่ยม, yaerdawqkawq khawfni-eu gar canr canr maeq laer. Teumirnae gar maqnaq-eu maqngeur arlawq-iq, miqyaq-anr khawf yahaw, yaq-anr khawf yahaw, mrjaq khawf dawr jeq jav-eu baqdanae, maqnaq, arlawq, สำหรับผู้รับใช้ ทำทุกอย่าง arlawq, teumirnae aqduimaf aqda deuq ya turlar-a de, aqduimaf aqda deuq ya yawf lar-a gar, aqduimaf ownership ya geuflar, เจ้าของเวที เจ้าของคริสตจักร เจ้าขององค์กร ya geuflar. Aqduimaf, arlawq, aqjeq ya pyeuf nga nar, aqduimaf yawsanr ya pyeuflar, aqduimaf ya mrlar, aqduimaf ya carlar, aqduimaf ya nyaelar-eu gar, maqcar nya nya, maqaer nya nya laer heulof-aer maqaer ni. Teumirnae, Miqyaer aqduimaf-anr ghae heulof-aer aertaq iqnan saqlaq taef-aer taqbi mr de. Saqlaq deuq dawq yur-awr nae nawmaf-anr ghae nymq nar aqduimaf bi nyalar, bi birlar, bi mrnya larni, maeqnaeq tsovnaeq lof dur nga. Mr maeq maeqnaeq-eu lof-aer, arlawq, dawq ngaeq ngaeq maeqnaeq lof-aer, yawf maeqnaeq lof-aer, teumirnae tiqnan nawmaf ya yawf lar-eu gar, tiqnan nawmaf ya aer lar, tiqnan nawmaf ya can lar, tiqnan nawmaf-euq irkanr baqdanae, teumirnae Aqda Miqyaer aqduimaf-anr ghae, arlawq, hmq-awq khawr lof-aer, arlawq, Yeqsur danqyar ma laer aqduimaf marjawv ni ตัวแทนพระคริสต์ laer ya aer nga lawr-iq. Teumirnae iqnan nar-aq, พระธรรมเอเฟซัส บทที่ 4 ข้อ 11 ถึง 12 Marmar nar ngar บทที่ 30 ya le. Aerkhawf ni aqkaq dawq-anr nae maqngaeq nya-eu baqdanae, dawqtawv maqaer jir nya-eu baqdanae, sanqbof khawf ni, arlawq, maqsiq nya-eu baqdanae aqkaq sanqbof maqsiq nya nya de. Arlawq, teumirnae miqcmq dawq-anr nae aertaq nar-aq laer aertaq nga, เอเฟซัส บทที่ 4 ข้อ 11 12 aertaq nar, และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปรนนิบัติและการเสริมสร้างพระกายพระคริสต์ Teumirnae iqnan หัวข้อ nar jeq nar หัวข้อ, arlawq, iqnan หัวข้อ nar, หนึ่ง หัวข้อ nar lawq, ทำไมของประทานห้าอย่างถึงสำคัญ Miqyaer-euq lafsawq ngaq jeq heugar aertaq heu aqjeq ghae mirnae arpoeq javla laer, arpoeq baw-a laer, arlawq, aqyaer huiqla laer, aqyaer huiq, arpoeq baw-eu, arpoeq jav-eu, arpoeq baw aqjeq mirnae jav nga nar, arlawq, tiq, aqjeq mirnae nga-aer nar, arlawq, มีเจ้าของของประทาน teu Miqyaer lafsawq teu yawsanr baw-eu ชัดเจน laer baw jav nga. อันที่สองก็คือ aqjeq mirnae สำคัญ nga-aer nar, มีวัตถุประสงค์ชัดเจน อันที่สาม aqjeq mirnae, khoerjeq, สำคัญ nga-aer le nar, มีเป้าหมายชัดเจน Ghofsiq lar mir-a laq? Bif-i ghaq khoer aqsurghaq laer marjawv ni jawr nga, marmar dir jawr nga, aqmar aqdir aqmar jawr nga khoer aqduimaf-anr lafsawq bif ghaq. Aqjeq mirnae bif-eu laer aernar, aqjeq bimr-ir-eu laer, aqjeq bijanr-ir laer วัตถุประสงค์ khoer ชัดเจน nga. Arlawq-eq, aernar, เป้าหมาย วัตถุประสงค์ชัดเจน เป้าหมาย khoergawr canr de laer ชัดเจน คำเดียว dawq laer tiqpov taef-aer khoergawr canr de laer yawqjeq yawq-anr maqngeur, ชัดเจน. Teumirnae พระเจ้าให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย aqjeq mirnae nga aernar, เพื่อ aqduimaf teu, arlawq, Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq danyanr geuf nyani, Miqyaer-euq ตัวแทน geuf nyani, Miqyaer-euq poeq mrnya ni. Teumirnae aqduimaf maqnya lar khoerkeuvni, Miqyaer dawqkawq heu aqcawq-anr maqgaq keuv-ir nya. Aqduimaf maqdaef maeqnya khoerkeuvni aqcawq-anr bae, arlawq, maqov siq nya. Aqduimaf dawq yagaq ma lawr, aqcawq nawqbawr nawqbawr nawqbawq-a laer aerkhawf minuiv taf laer khoerba, kurte meuq jawr-awq hawmawr nya de. Arlawq, teumirnae aqduimaf Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq aqduimaf-anr hawluf-aq, arlawq, aqduimaf ngaeq gar yawkhav maqnarhaq, aqduimaf mr gar narhaq luf-a. Teumirnae Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae aqma taqtaq, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae nuima taqtaq jeq, Miqyaer-euq dawqkawq teu aqduimaf-anr taqtaq. Teumirnae aqduimaf teu Miqyaer daqyan teumirnae aer-a, Miqyaer daqyan teu aqjeq mir-eu nga, ของประทาน teu bimr-ir-eu laer bi เข้าใจ laer nyiq sawr paeq, arlawq, ของประทาน teu awqlawq awqlawq-aer tiqjeq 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 laer, arlawq, aqduimaf-anr bae, arlawq, par, arjeq, par up level lar taef-a, arlawq, หมายถึงว่า aqduimaf-anr pawv bi davler nyani lawr. Arlawq, mirnan nan, mirnan khof nga ngar, Singapore aqyawfmaf, ircaf, khoerjeq, aqjeq nga, อาจารย์กำพล jawrgar maeqlar laf, ของประทานห้าอย่าง heu arlawq-eq, ngar aqyawfmaf maeq gar, arjeq nyiq tsawrmawr laf tov-aer narhaq-aer ma tiq tsawrmawr dzaeq-aer laf lawr. Kawr, aqjeq nga naeq nar, aqcawq, aqduimaf taef-aer maqngeur, aqcawq ghae เน้น ของประทานทั้งห้าอย่างเนี่ย arjeq, arpoeq baw maer de laer, yawsanr baw maer de, มีวัตถุประสงค์ชัดเจน มีเป้าหมายชัดเจน laer aqyuif nyir deuq arlawq-eq. Aqnar ghawqmya ghaq, อาจจะมีคำถามว่า ngaq naeq-aer aqjeq kif-awr hawr, ngaq naeq-aer aqjeq taf-awr hawr, aqcawq geufnya myaq, aqcawq maqgeuf nya lor laer, yawqghaq navluf aqcawq-anr taer toeq nar aqgeu ghaq, aqgeu ghaq-anr arsaq bi saq-aer paq nga. Khoerghaq khoerghaq laer toeq beu, ngaq-aer toeq mirnae ngar khoerghaq laer toeq beu. Ngar khoerghaq laer toeq-a toeq nar, aqsurghaq bi ir nmr. Tiqghaq ir maqjawr-a. Ngar maqnya nya-aer beu, ngar-aq garja manr yaq-ir laer, ngar maqaer nya nya laer aer beu, ngar-aq, oerjeq, ข้าวโพด ka-aer tsawrhaq-ir, maqngeur nar gataev ka-aer tsawrhaq-ir sanqbof maqsiq nya. Arlawq, maqgui nya-ar beu haeq laer. Iqnan, heu nyiq nan aqduimaf yajaw maeq dawq ngaeq nya-awr, arlawq, aqduimaf ngaeq-ir nya nar ngaeq-ir nya mae. Teumirnae iqnan lafsawq heu garkawv lafkhoer, khoerghaq heughaq laer maqtoeq ni, aqduimaf-anr bi sawr sawr mawf nya war, aqduimaf lafsawq heu urmyar laf laer, arlawq, สังเกต arnae สำรวจตัวเอง ma lawr-eq. Yawqha mardov yawqha สำรวจ ma, yawqha mardov yawqha สังเกต ma, yawqha mardov yawqha, arlawq, pov ma, arlawq-eq. Oerjeq urmyar laf laer, aqgeu jeq urnya laer, arlawq-eq. Teumirnae ของประทานห้าอย่าง nar อย่างที่หนึ่ง คือ ทำไมถึงสำคัญนะ ข้อที่หนึ่ง aer le nar, ข้อที่หนึ่งคือ มีเจ้าของชัดเจน มีเจ้าของชัดเจน le nar haeq gar aertaq nga lawr-eq. Sanqbof mawrlar nga laq? Sanqbof heugar aertaq nar jawr aertaq nga. และพระองค์เองประทานให้ เจ้าของ nar aqsurghaq nga. Miqyaer nae bif ma jer. Ngaq nae bif ma de laer mawf nga, ngar biftaq ma de laer. แต่ให้บางคนเนี่ยเป็น aqjeq nga, อัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นอะไรครับ ศิษยาภิบาล บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นอาจารย์ Teu bifnaeq ghaq nar, yawsanr khoer aqsurghaq nga. Miqyaer mae. Ngar Miqyaer laer sarsawr haw ngae, ngar maqnoeq mawr nya. Aqjeq aermawf nga laer. Aerkhawf ni tiqnan ngar internet-aer haw le, จักรวาล heu arnaeq ni huiq nga laer. Maqir keuv nyani, maqnoeq mawr keuv nyani kaq nga jer. ดวงอาทิตย์ Aqduimaf lor-eu oe-eu heu armyav nae ti laer siqnya ma lor. ตอบให้หน่อย กี่นาทีครับ 1 นาที 8.40 วินาที 8 นาที tsaqler mae. Dawqaeq tirteuv yawshaef byale-eu byur laer tiq jeq smr laer heu-aq vir nga lawr arlawq. 8 นาที oe nga jeq 8 นาที 8 นาที oe nae meuq nar yawshaef maqbya keuvle nga jeq aqduimaf mirkhanq-eu gar. 8 นาที oe heu arnar heu จักรวาล nya khoerjeq lawr ทางช้างเผือก lafkhoer ดวงอาทิตย์ lof-aer ghae jav-eu de 8 นาที heu oe-eu mirtsaq khoertav heu oe-eu heu armuir armuir จักรวาล jav nga jeq. Armuir armuir nae ไม่ใช่เป็นร้อยนะ Narma lor dav heulof-aer jav heu จักรวาล galaxy aqduimaf lof-aer heu เป็นหมื่นหมื่น Teumirnae Aqda Miqyaer jawrduq teu yawcaeq aer nga lawr, jav ganq-ir laer aer-eu teu, maqjawr jircoer ni jav aer-eu teu, arnar dav baqdav nar saer taef jav nga jeq saer taef. Yurtaq-aer keuv, saer yawpoeq mae laq? Aqjox maqhuiq paq nya, Aqda Miqyaer huiq laer ngamaf aer jircoer ni, khoerjeq aqcawq aernar aer mae lawr, khoflur lar nya laer. Naeqmawr maqngeur ni ngar Aqda Miqyaer khoflur teu yawqnan nav khoflur khoflur canr le. Arhuini huiq maqngaq laer Aqda Miqyaer arhuini huiq maqsiq le. Aqcawq nae วิทยาศาสตร์ nae janr-eu teu maqir keuv nya jeq หลายปีแสง jeq nga jeq ปีแสง ir teu 8 นาที oe ngar heu aqduimaf jawr oe-eu ดวงอาทิตย์ teu. Arnar ปี 8 นาที taef de. Khoer-aq, ล้านล้านปี nae yaer ir nga jeq maqir dui nya nga jeq tawq ล้านล้านปี nae ir khoer, yawshaef ir khoer. Arnan nae ir maqngeur, arkhof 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 ir khawf maqir dui nya nga jeq khoer arhuiq huiq nga. Huiq mya laq? Miqyaer laer aer teumirnae aer laq? Aqduimaf Miqyaer teu-aq ธรรมดา maqngeur de. Aqmeq laer sher. ธรรมดา maqngeur. Teumirnae ngar Miqyaer laer aer keuv nar, aqduimaf Aqda Miqyaer teu-aq ธรรมดา maqngeur, ธรรมดา maqngeur, ธรรมดา maqngeur. Ghawqmya ghaq ธรรมดา laer noeq-a. ธรรมดา maqngeur de. เข้าใจ Miqyaer bi เข้าใจ mawf mya ธรรมดา maqngeur. Teumirnae khawf-anr baqtaq har yamq teu lafkhoer tiqpov tiqjeq jeq hawlar ma. Aryamq arlawq irsanq ni maqyumq ngar lawr-eq. Ghawqmyanr ni maqyumq nyiq jawrmawr yumq nar ghaq ma de. Khaqlo biqlar keuv arsiq heu-aq lawr-eq. Saqlaq mawq maer mqpar biqlar ma laer ngar mawf pur-a laer arlawq. บางคนเนี่ยเป็นอัครทูต บางคน laer daef nar ไม่ใช่ทุกคน Heughaq เป็นอัครทูต อันนี้อาจจะไม่ใช่ heughaq เป็น บางคน aermawf nar yawqghaq nav maqngeur. แค่บางคนเป็นอัครทูต Tiqghaq nar อัครทูต อัครทูต nar คืออะไรครับ คือคนที่ถูกส่งออกไป คนที่ถูกส่งออกไป Ngaq yawqha pu jawr nae ngar อัครทูต ma laer aer-eu maqngeur-a de. Khoerbav arlawq, irgar aermawf-a, aqjeq aermawf nga aernar, beunar missionary nar gaq, mirtsaq naqliq ir-eu, lau meuq-eu ir-eu, maqngeur nar khawfni, ngar maeqbui kaqpu jawr-eu teu dawqcar le laq, dawqcar kaqpu jawr-eu bar, khoerjeq wavir le laq laer yawqpu yawq jawrle gar khawfni aermawf mae. Yawqha pu maqjawr ni, aqcawq pu jawrle-eu, เราเป็นอัครทูต เราเป็นทูต arlawq-eq, เป็น missionary mirtsaq naqliq nar, ผู้ที่ส่งสาร ghae nga, arjeq อัครทูต nar, heugar nawq heugar uvler nar ผู้ที่บุกเบิก ghae-eu, arlawq, aqjeq nga, ผู้ที่ aqjeq nga aer daef nar, ผู้ที่มีภาระใจ arlawq, nuima heu maqsar ni maqir nar maqghae nya-eu, arlawq, taqlaq jeur, arjeq Vietnam ir ngae maqir nar maqghae nya, shir ghawq shir ma laer ir maqjeq arlawq-eq, heugar shir ma laer maqpar ghae, arjeq ir mawf mirnae maqghae nya-eu, taq-ir laer ghaq nuima, sanqmawq-anr maqur nga, lawr, dele tirjir nga, ไป Aqjeq pyeuf khawf shir ghawq shir ma laer ไป Aqda shir aqma shir nar, nawmaf nawmaf daef yaq de yaq-awr laer aertaq nae ir ngaq yawqghaq lawq-eq. Teunavni, ภาระใจ gar nuima lafkhoer kur-eu baqdanae, aqnar aqjeq nga, ผู้ไม่แสวงหาผลประโยชน์ ผู้ไม่แสวงหา ngar jirjeuq yani, ngar armyanr yani, ngar sardar yani, maqmr-a. Ngar bif yani, ngar bif ma, ngar ir ma laer aermawf beu. Tiqghaq nav maqur-a de. Arlawq, aqcawq maqngeur, ngaq-anr khawf maqur nya arlawq-eq, heu hmq nar. Ir aernar guv mya ngaq nar-iq laer arlawq-eq. Aqjeq maqshir garma cawqcoer mya lor heu laer. Teumirnae aqcawq irma aernar parlar caev maqjav nya ngaq nar. บางคน laer aertaq baqdanae ngar lawr tov-aq. บางคน laer maqaer taq lawnmr aqda Miqyaer, บางคน ทุกคน laer aertaq lawnmr lawr-eq, ya ir mae de. แต่บางคน aq jeq tiqghaq nar heulof ur-a jeq nuima lafkhoer khaqduq ni, marjawv ni, nawmaf-anr tiqghaq nar heulof ur taef-a. Nawmaf-anr hmq-anr bae ya ค้นพบ-a. Teugar aer mae arlawq-eq, yawqha mardov yawqha ปิดกั้น, naef saqdaq nae taeqbi ปิดกั้น laer. Aqnar aqjeq ngar le nar, มีนิมิตชัดเจน แล้วก็ไปที่ทุกที่ที่มีคนบาป iqbax yaq jawrgar ir-eu. Arlawq, khaqlo biqlar khawf ir, aqcawq daeqlar khawf ir, aqcawq diqlar khawf ir. Teumirnae คนที่มีอัครทูตเนี่ย ถือความกล้า aqjeq-aq, ถ่อมใจ เชื่อฟัง แล้วก็ยอมตาย Nawr อัครสาวก 12 คนสิ ไม่มีใครตายดีสักคนนอกจากยอห์น คนที่เขียนพระคัมภีร์วิวรณ์ นอกนั้นตายไม่ดีสักคนอะ ถูกแทง ถูกเผา Teumirnae นี่เป็นสิ่งที่ aqduimaf arlawq อยากเข้าใจว่า นี่เป็นอัครทูต Nawr aqgeu ghaq maqsiq heugar ur-eu Aqda Miqyaer nawq-anr bi taq maqjer. Nawr ya สังเกต-a de. Arlawq, Yornav lof taq ghae, maqir aqda-awr maqir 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 laer arlawq-eq. Miqyaer nae arbawr bidaef lar-euq khawf nuima paer nga khoer, caer nya laer, tiqghaer bishir laer. Teumirnae maqir aer beu แต่ก็ต้องไป เพราะเป็นอัครทูต Teumirnae Jarlif lafkhoer aertaq, อัครทูต deuq nar aqjeq nga aer le nar, ก็ เหล่าอัครทูตเนี่ย เป็น aqjeq nga, เป็นพยานถึงการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ และพวกเขาทุกคนก็ได้รับการโปรดปรานอย่างมาก Teumirnae aqduimaf arlawq-eq, Miqyaer dawqkawq arlawq ngaeq-ir-eu, mr-ir-eu, นี่เป็นอัครทูต arlawq-eq, nyiq sawr paeq ขยายความ lar ma tiqghaq nar ngar nya laer aernar, aqduimaf ya พัฒนา เหมือนกับเดี๋ยวนี้กีฬาเนี่ย นักฟุตบอลเนี่ยต้องมีจากวิทยาศาสตร์การกีฬา hawrkav yaghae, dawrcoeq coeq yaghae, aqjox yajanr-eu. Aqjeq mirnae jajav nga nar, เฉพาะด้าน khoer binya lar-eu laer, วิทยาศาสตร์การกีฬา aqduimaf ghae siqnya nar, ya coaching yaghae-a. Khoer hmq lafkhoer binya lar bigov larni, bisiq nya larni, ngar mrmya laer noeq nar, yajawr siq-a. Arlawq, วิชา aqjeq aqcawq jav mae lawr, aqcawq jawrgor nar, วิชาพันธกิจโลก gar laf jav nga teu, วิชาการเป็นอัครทูต tov-aer missionary geuf-eu arlawq aqjox yajanr-a laer, หลักการ tov-aer laf ya พัฒนา nga lawq, nyiq sawr paeq nar arlawq-eq. Nar อันที่สองก็คืออะไรครับ บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ aer le nar aqjeq nga nar คือสายตรงกับพระเจ้า ผู้เผยพระวจนะ heudeuq สายตรงกับพระเจ้า aqjeq nga le nar ผู้ส่งสารแต่ความจริงของพระเจ้า Maqngeur jeq maqngaeq-a, heu Miqyaer nae dawq oe taef-aer ngaeq-a. Aqnar มีสติปัญญานิ่ง ไม่เป็นคนสองโลก ไม่เป็นคนสองใจ ไม่เป็นคนสองโลก Arlawq, aqcawq nae mirtsaq khoertav heugar mirjuir maqjuir-a. Miqyaer naeq-aer dawrcoeni, Miqyaer-euq dawq taef-aer ha, Miqyaer nuima povpov lavlar maqghae-a. Iqnan tiqjeq aqkar sawq tiqjeq, iqnan khof oe naeq ya khof maeq oe laer maqghae-a. Arlawq, naeq ya khof ghae, heunav maeqtser gorlarni maeq taef-a. Iqnan khof oe deuq guiqlanq huiq mae de. Teumirnae เป็นคน แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ อธิษฐาน รักคริสตจักร รักพี่น้อง ชัดเจน ghae arlawq-eq. Teumirnae เป็นคนอะไรครับ คนของพระเจ้าสายตรง mirnae มีคำอวยพร และมีคำแช่มสาป Khoerghaq nae guiqlanq sharnaeq, khoerghaq nae dawq bif-eu, arlawq, guiqlanq bif-a. Nar, khoerghaq nae dawqdoer ngaeq khoer nawq-anr keuvle-a de. Miqyaer lafkhoer maqkeuvle maqngeur keuvle nya mae. Aqjeq mirnae nawr Naef saqdaq nawq nuima lafkhoer jawr nae nawr saq-ir saq-ir pan jav baqdanae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq-iq, heugar aertaq, พงศาวดาร บทที่ 18 ข้อ 3, Ngar nar-aq, Miqyaer dawq taef-aer ngaeq ma laer, Miqyaer dawq maqngaeq nar maqngaeq laer. Kurpoeq parcav nar noeqmawr nar-aq, ngaq paeq-aer noeqmawr mya lawq-iq. Awr jeq, ngar, ngaq-euq dawqpae teu purpoeq parcav nar jawr-eu baqdanae, ngaq-anr bae tiq ghaq maqtaq peuq-ir naeq mae. Teumirnae ngar heu, awr jeq heulof-aer yawf nya heu ngaq paeq arlawq taqteuv-anr mirnae lawr. Taqteuv-aer nae aqjeq aermawf nga, daeq mirnae, arlawq, daeq mirnae, aqduimaf nar naqbawr narhaq-awr naqbawr laer, irjeq, irhmq ฟัง nar ghaq mae arlawq-iq, อย่าเพิ่งเสนอความคิดเห็น ฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่เป็นผู้เผยพระวจนะนะ heugar tiq ghaq nav pyeuf-a de. Nawmaf maqkhawr เข้าใจ taef-a. Khoerdeuq nar-aq อาจจะไม่ใช่สละ หรืออาจจะเป็นสละ khoerghaq khoerdeuq nar เป็นผู้ใหญ่ในคริสตจักร รักคริสตจักร รักพี่น้อง ngaeq-eu dawq khoerdawq guiqlanq pyeuf-awr, aqyawf nae maq laer aernar, maq pyeuf-eu jeq. Ngar yawtiq maqtaq-aer ma lawr. Ngaqbur teu khoerjeq pyeuf-a laer, เขาเรียกว่า โลหิตตก nga lawr, พังผืด pyeuf nga. โรงพยาบาล 50,000-eu เจ๊หมาย ir ma. Arlawq khoerjeq mae, สวนดอก lafkhoer, ศรีพัฒน์ lafkhoer ir-eu หมอ aer-a, มีวิธีเดียว คืออะไรครับ ตัดทิ้ง ตัดมดลูกทิ้ง ไม่มีทางหรอกครับ หมอจะรักษาได้ เพราะมันบางเหลือเกิน มดลูก ไม่มีทางมีลูกได้ด้วย ตัดทิ้งเลย Ngar aer ma lawr, ngaq paeq hawr nae ngaqbur yaf teu โรงพยาบาล nae ngoer ngoer oeq kaq laer ngar tawqkhof laf ngae. Aqjeq-aer ngoer bur-eu laer nar, khoerjeq mawq-anr tov lof-aer nga laer ngar paeq khawf ngoer. Ngar paeq laer tiqdawq aer-a, tsawrhaq maqjanr nya-eu Miqyaer janrnya mae laer. Ngaqbur nymq-mr yaq jawrle nae jawr mae de. Taqler-awr nae, สิ่งเหล่านี้เนี่ย ngar khoerngae ngar guiqlanq shar mae laer noeq maqngeur lawr nga, ngaq paeq guiqlanq shar mirnae lawr ngaq laer noeq mya lawr nymq. Teumirnae ngar uqduq tanqnymr maqaer, yawqha yawq-anr maqaer, ผู้เผยพระวจนะ teu jawr mae de. Nawmaf uqduq tanqnymr jawr mae. Nawq-euq maf uqduq tanqnymr jawr mae. Arlawq, aqpiq aqbawr tiq ghaq nar, Miqyaer gaq-eu, Miqyaer yawdaef daef-eu, khoerdeuq nae ngaeq-eu dawq ya narhaq. Tsawrganr ur deuq nar, tsawrkhav nae aer gar narhaq maqjeq. Tsawrganr maqur deuq nar, arlawq, tsawrkhav nae aer gar maqnarhaq laer. Teumirnae aqduimaf tsawrganr ur tsawrhaq pyeuf-awr nae tsawrkhav nae aer-eu jeq narhaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or arlawq-iq. Teumirnae อันที่ arlawq, อันที่สาม arlawq-iq, buibui ir ma de. Arkhawf ghawqmya nae tiqjav ngar siq. อันที่สาม nae nar jeq nga nar, บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ nar aqyawf siqnya nga, aqyawf noeqmaq taq nga, aqyawf noeqtmq taq nga, aqyawf noeqcaev taq nga, garma tiqkanr ngir maqdanr laer tsawrhaq yaq heu, arlawq mq khoertav davler nya-eu Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar laer, meuq tae meuq-eu jawr nya-eu, มีอิสระเสรีภาพ บัตรประชาชน maqjav nar, maqjawr nya. Jawr nya mae aerkhawf ni nawr nawq-anr nyaeflar mae. Arlawq, nawq-anr garkawv povlar mae. Teumirnae, การ์ด ID tiq hmq nga laer siqnya nga khoer, ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ tiqghaq nar aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nga laer. Teumirnae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nga laer siqnya baqdanae, tsawrhaq iqbax yaq-anr tsawrhaq-anr pov-a. Arlawq, tiqghaq nav heugar iqbax yaq maqmawr nya arlawq. Aqjeq mirnae Miqyaer dawqkawq ngaeq-eu ประกาศ เป็นพยาน แล้วก็ออกไปหาคนบาป เสาะหายังไม่พอ ออกไปหาคนบาป Arlawq, iqbax yaq tsawrhaq, Kalizaq maqpyeuf tsawrhaq jawrgar ir ir-aer Miqyaer dawqkawq ngaeq-ir. Arlawq, nar, รักผู้คน nar aqjeq nga le nar อธิษฐาน แล้วก็ประกาศเป็นพยาน Arlawq, nar, พาคนมาคริสตจักร แล้วก็เวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุด Aqyawfmaf gharduq nar, aryamq khoer maqbi smr ni Miqyaer dawqkawq ngaeq-eu, Miqyaer dawqkawq aer-eu, Miqyaer dawqkawq ngaeq-eu. Teumirnae ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ tiq ghaq nav heulof pyeuf-a. บางคนที่เนี่ยเป็น arlawr-iq ประกาศ ทำอะไรไม่เป็น แต่ประกาศเป็น Tsawrhaqzaq ngamaf uqduq tanqnymr khoer arlawr-iq ngar maqngeur, khoergawr myaqlar-euq khoer ngamaf สมาชิก aqyawfmaf ประกาศ mirnae sheuqle mirnae arlawr-iq khoerghaq-anr sheuqle, heughaq-anr sheuqle, khoerghaq-anr ngaeqnaeq, khoerghaq-anr ngaeqnaeq laer nawmaf ya พัฒนา-a, nawmaf ya mr-a laer. Teumirnae aqyawfmaf sheuqle mirnae Kalizaq myaqlar nga. Saqlaq baqdanae oe-eu มีเปอร์เซ็นต์น้อย khawf, สมาชิก cawqcawq สมาชิก sheuqle teu. Aqjeq mirnae aqyawfmaf เป็นผู้ประกาศ baqdanae. Teumirnae aqyuif aqnyir arlawr-iq ความสุขของการได้เห็น ความสุขของเขาเนี่ยคือการได้เห็นคนบาปเนี่ยกลับใจมาหาพระเจ้า Teumirnae คนที่เป็นผู้ lafsawq ur-eu nar ประกาศ khoerdeuq nar, uqduq tanqnymr jawr nae arlawr ประกาศข่าวประเสริฐ yawjeq yawqha nymr gardzer jawrgar ir-awr Miqyaer dawqkawq ngaeq-ir, daef-ir lavsav, guiqlanq sharcaw, arlawr ngaeq-ir maqnarhaq mawf khawf ngaeqnaeq, arlawr aernaeq, tiqghaq nav lafsawq heulof ur. Khoer Miqyaer nae biftaq de. Teumirnae khoer Miqyaer-euq lafsawq nawmaf lafkhoer ur mae. Tiqghaq saqlaq lof dur nga khoer saqlaq tiqghaq, saqlaq-anr maqkeuv ler-a siq lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr aqduimaf heulof-aer heughae lafsawq Miqyaer lafsawq mae. Lafsawq smr jeq nga lawr. Uqjeq tiqjeq nar jeq nga laer nar, อย่างที่สี่ก็คือ ของ อย่างที่สี่ aqjeq nga laer nar, บางคนเป็นศิษยาภิบาล Saqlaq geuf-eu tiv nar jeq nga laer nar, รัก รู้ นำ ปกป้อง เสียสละ และสัตย์ซื่อ Tiqghaq nav heugar ผู้อภิบาล ว่าเป็นผู้เลี้ยง ไม่ใช่อัครทูต ไม่ใช่เป็นผู้เผยพระวจนะ ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ แต่เป็นผู้อภิบาล Arlawq, yawryaq-anr bae hawsav mawf-eu, yawryaq naeq jawr-eu, yawryaq bihuiq larni. Teumirnae คนเหล่านี้เนี่ย ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าอย่างนี้ Arlawq-iq, ในยอห์นบทที่ 10 Arlawq-iq, บทที่ 10 ข้อที่ 11 ถึง 12 ว่า เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ แต่คนที่รับจ้างไม่ได้เป็นผู้เลี้ยงแกะ ฝูงแกะก็ไม่ได้เป็นของเขา เมื่อเห็นสุนัขป่ามาเนี่ย เขาก็ทิ้งแกะ แล้วก็หนีไป สุนัขก็กิน แล้วก็แกะก็กระจัดกระจาย และเขาก็หนีไป เพราะว่าเขาเป็นเพียงลูกจ้าง และไม่ได้เป็นห่วงแกะเลย เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะก็รู้จักเราด้วย เหมือนอย่างที่พระบิดารู้จักเรา และเรารู้จักพระบิดา เสียสละชีวิตเพื่อฝูงแกะ Teumirnae ผู้เลี้ยงแกะเนี่ย ไม่ได้เป็นลูกจ้าง garja maqnga. Saqlaq geufmawf nya laer, saqlaq laer aernar, duimaf laer maqnga de. อัครทูต jav nga, ผู้เผยพระวจนะ nga, ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ jav nga. ศิษยาภิบาลก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่ง เราไม่ใช่เป็นผู้นำ เราไม่ใช่เป็นผู้ที่ตัดสินใจในทุกเรื่อง แต่เราเป็นผู้เลี้ยง Ngar uqduq tanqnymr pan-ir ngae, ngaq-anr ngae deuv armyav bif laer aer-aq, ngar uqduq tanqnymr huiqlar ni aqjeq yabif paq nga laer laejae ma. Ngar maqbif nar ngaq สมาชิก maqbif beu. ผู้นำ maq เสียสละ nar ผู้ตาม maqpar เสียสละ beu. Aqjox janr paq nga laer ngar khawfni, ngaq-euq สมาชิก เงินเดือน, ngaq-anr เงินเดือน tarnaeq nar yawpoeq-a. Aerkhawfni ngar ngaq Aqda Miqyaer tarnaeq laf laer, Aqda Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf laer shar maqnga. Ngar khoerngae พ่อบ้าน geuf le, เป็นผู้จัดการหอพักด้วย ดูแลหอพักด้วย แล้วก็ ngar ก็ไปบุกเบิกคริสตจักรด้วย คริสตจักรก็เริ่มโต Ngar ได้เงินเดือนองค์กรเนี่ยก็ให้อยู่ แต่องค์กรให้ฐานะที่เป็นพ่อบ้าน เป็นผู้ดูแลเด็ก แต่ ngar บุกเบิกคริสตจักร Ngar ไม่เคย เรียกเงินเดือน เพราะ ngar รู้ว่า ngar ไม่ใช่ลูกจ้าง คริสตจักรไม่ต้องเลี้ยง ngar, ngar เลี้ยงตัวเอง พระเจ้าก็ให้สติปัญญา พระเจ้าก็ให้วิธีการ พระเจ้าก็ให้มีแนวคิด พระเจ้าให้ process ตัวเองใหม่ จัดระเบียบใหม่ วางขบวนการใหม่ แล้วพระเจ้าก็นำ Teumirnae วันอาทิตย์เนี่ย ngar ไม่ค่อยอยากไปไหน เพราะว่า ngar รู้สึกว่าเป็นห่วงสมาชิก Teumirnae siqyaer pirbav yawqha nawr Kalizaq-anr maqmawr เป็นห่วง mae. Nawmaf aqda-anr maqmawr oe-euq heu tiqghaq nav เป็นคณะผู้ปกครอง คณะกรรมการ tiq buqsaer geuf laf laer, arlawq, uqduq tanqnymr gaq mirnae nawmaf ก็เป็นผู้อภิบาล แต่เราทำหน้าที่ต่างกัน Saqlaq ไม่ใช่พ่อหลวง saqlaq ไม่ใช่พ่อกำนัน Iqnan มีพ่อกำนันมาด้วย พ่อกำนัน laf cawqdir naeq aqser lawq. ขอบคุณนะ พ่อกำนัน haw nae, พ่อกำนัน ชีวิต yawdir-aer narlar nga laer haw-aer nga. กำนัน geuf khawfni aqduimaf nae nuirlar-awr nae jawrlar-eu teu yawawq maqngeur lawq-iq. Maqjawrlar mawf-a กำนัน mirnae. Aqjeq mirnae กำนัน nar ดูแลพ่อหลวงด้วย ยังไม่พอดูแลทั้งตำบลน่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ laer aer nya nga ในตำบล heu nar กำนัน nar dui ngaq ในอำเภอ durle nga teu ในอำเภอ nar อำเภอ lafkhoer jawr nga lawq. ในตำบล nar กำนัน ใหญ่สุด Teumirnae พ่อกำนัน aqyawf อยากเรียนรู้ แสวงหาพระเจ้า แล้วก็แสวงหาความชอบธรรมของพระองค์เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าประทับใจในความถ่อมตัว ในความการเข้าหาพระเจ้า arlawq-iq พระเจ้าจะดูแลลูกๆ ดูแลหลานๆ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในแผ่นดินโลกนี้ arlawq-iq นี่คือการเสียสละอย่างหนึ่ง Teumirnae aqyuif nyir arlawq-iq ถ้าเราเป็นผู้เลี้ยง เราไม่ใช่เป็นพ่อหลวง yarkhaq taqdar, aqcawq bidar, aqduimaf nar yaerdawq kawq mae. Aqduimaf yarkhaq dar-eu aryamq maqngeur beu, ผู้ปกครอง jawr ma lawr, arlawq กรรมการ jawr ma lawr. Saqlaq tiqghaq nar, yawqha pyeuf nga yawqjeq navluf, yawqha nar saqlaq Miqyaer garma paw kaef aqjox-aer nae, Miqyaer garma paw aqjox bisiq-aer nar, นมัสการ พระวจนะ paw jir aqjox-aer paq nga laer aqduimaf ya laejae nga. Teumirnae ผู้เลี้ยง nae gaq-awr nae siqnya-awr, yawqha lurkaef-aer ya siqnya-awr, yawqha lurkaef-aer ya sheuqghae-a. เสียสละ ghae nae ซื่อสัตย์ laer yadaef-a. Arlawq taqbyaerdzae naeq de. Tiqghaq nar ngar saqlaq geuf-eu 4 khof khawvlar mya, tawq aqyur maqpar tawf ma de ngar de. Maqpar tawf ma ngar, ngar naq ma. Maqnaq nya de siqyaer pirbav nar, nawr gaq beu. Nawr nawq miqyaq nae ngaeq ngae aqdui nyaf haqjir yaq geuf myanlar mya naeq 4 khof nar jir maqde, maqpar geuf ma. Nawr khoerlof-aer aernaeq maqloq. Maqaer naeq-aq nawr miqyaq-anr gaq beu. Teumirnae aqduimaf lurkaef-aer gaq mirnae Aqda Miqyaer aqduimaf-anr khoerlof gaq. Heu navni gaq mae gaq ghae, uqmir bae-euq tsawrhaq, huiqdui manrdui dui huiqdui dui dui-eu tsawrhaq aqduimaf-anr gaq-eu aer teu arnavni nga. Teumirnae Aqda Miqyaer mqjanr nya tiqjeq maqjav. Aqda Miqyaer mqjanr nya tiqjeq maqjav. Teumirnae aqduimaf taq nar บางคนนะเป็นผู้เลี้ยงแกะ เอาละครับ บางคนเป็นอะไรครับ บางคนก็เป็นอะไรครับ เป็นอาจารย์ Arlawq, อาจารย์ nar saqlaq lor noeqmawr mya nga nar, saqlaq lor เป็นอาจารย์สอนพวกเรา สอนด้วยวินัย ด้วยชีวิต เพื่อชีวิต Uqshoe yawnav-aer maqtur mawf khawf yatur. Arlawq, maqyuqduq mawf khawf yayuqduq. Maqgui mawf khawf yagui. Maqjawr-ir mawf khawf yajawr-ir. Maqmaeq mawf khawf yamaeq. Nar-awq khawf maqnar geuf nae yalar. Maquir mawf khawf uir uir yalar uir. Arlawq-iq, maqdaeq mawf khawf yadaeq. Maqaer mawf khawf yaaer. วินัยด้วยชีวิตเพื่อชีวิต Nawmaf aqduimaf มีวินัย nya-aer ni, mrnya lar nyani, maeqnya lar nyani, heugar รัฐมนตรี geuf nya nar maqjawr le khawf ngir, yawqha yawqha jawr. แต่รัฐมนตรี maqgeuf nya nar yawqghaq nav yawjawr. Aqjeq mirnae khoerdeuq ghae jawrlaf-eu aqduimaf ghae Kalizaq arlawq, maqnya nya laer noeq nae jawrle ma. Teumirnae aqda saqlaq lor nar aqyawf เป็นอาจารย์สอนให้พวกเรา Aqduimaf-anr bae bijir laer maqnga de, bimaeq-ir laer สร้างสาวกที่สร้างสาวกต่อได้ Sanqpaq Yeqsur yaqlanr 12 ghaq-anr maeq nga. Ghaqkhaer 12 ghaq-anr maeq-awr, 12 ghaq nae arlawq aqduimaf-anr bae gaq keuvle-euq arnavni nya. Teumirnae aqduimaf khawfni arlawq สอนด้วยอย่างมีวินัยด้วยชีวิตเพื่อจะได้ชีวิต ในพระคัมภีร์ heugar aertaq arlawq-iq, 2 ทีโมธี aertaq nar จงอุตส่าห์ถวายตัว แล้วก็ในองค์พระผู้เป็นเจ้า laer mawf nga ด้วยความซื่อสัตย์ nae maeq laer nar แด่พระเจ้า เป็นคนงานที่ไม่อาย สอนพระวจนะแห่งความจริงทุกอย่าง lawq, พระวจนะ maeq-eu. Aqnar, ในทีตัส aertaq nar ยึดมั่นในพระวจนะสัตย์ซื่อ แล้วก็ตามคำสอน แล้วก็หนุนใจด้วยคำสอนต้อง และชี้ต่อผู้คนที่คัดค้าน Aqyuif nyir deuq arlawq-iq, aqduimaf khawfni yasiq nya nga รอบด้าน maqaer Jarlif lafkhoer. Aqjeq mirnae nar tiqnan aqduimaf-anr bae narhaq lar ngae nar aqduimaf aer nya pae. ส่วนคนที่ได้รับการสอนพระวจนะ จงแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างแก่คนที่สอนตนเถิด Aqduimaf ผู้สอน nae maeqnaeq laf deuq-anr bae yamr. Teumirnae บางคนเป็นศิษยาภิบาล บางคนเป็นอาจารย์สอน heugar arlawq-iq, tiqghaq nar maeq gar arlawq, maeqnya-eu, aqnar lafsawq ur beu, maeq-anr nae aqcawq เข้าใจ-eu, maeq-anr nae aqcawq bosaef nyani laer, arlawq aqgeu jeq maeq maqsiq, aqgeu jeq ngaeq maqsiq laer. วิธีการที่ดี การสอนเนี่ย ก็คือ aqduimaf หลักการสอน yajawr nga lawq. Aqcawq jawr maeq nga laer, nar aqcawq jawrlor mr nga laer, aqcawq lof-aer สากล jav-eu baqdanae, มาตรฐานสากลเนี่ยมันมี Arlawq-iq, การสอนเนี่ยมาตรฐานมันมีอยู่ละ Aqduimaf khoergawr can nar มันก็เป็นที่ยอมรับ เดี๋ยวนี้ jawr-eu yawmuiq mae de. Tiqghaq nav aqcawq maqyawf ยอมรับ gar maeq-eu hawr nae, arlawq aqcawq maqhageuf gar maeq-eu, maeq-awr jawrjawr nae aqcawq maqyawf ยอมรับ khawf jav de. Teumirnae อย่าเชื่อว่าสากลยอมรับง่ายล่ะ ง่ายๆ สภายอมรับไหม สหกิจรับไหม แบปติสรับไหม laer heu smr jeq ยอมรับง่ายล่ะ laer อย่าเชื่อ ถ้าสภายอมรับ สหกิจยอมรับ แบปติสยอมรับน่ะ ถือว่าเป็นสากลในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ง่ายแต่ยอมรับ nae aqcawq maqyawf ยอมรับ ngae nar, aqcawq ghae maqbi maeqle peuq beu. Aqjeq mirnae maqbi maeqle peuq ma, nawq-anr maeqlaeq-euq nar, maqngeur jeq dov urle nar, maqle paq khoer huiqlar-eu baqdanae. Teumirnae คนที่เป็นอาจารย์สอน deuq nar, ต้องมีหัวใจ วินัย แต่ maqngeur ni ความรู้ความสามารถ arlawq aqcawq hageuf. Teumirnae aqduimaf heugar saqlaq lor nae jawrle nar, BBCS jawr-ir nar, พระคริสตธรรมกรุงเทพ jawr-ir nar, arlawq aqyawfmaf degree bif mae jer. BCE jawrjawr-eu deuq lawr nar, ABFB jawrjawr-eu deuq ghae degree bif mae jer. Teumirnae maqgar mir-a de. Arlawq สหกิจยอมรับ arlawq nar, เราก็ต้องทำให้สภายอมรับ แล้วก็ต้องให้แบปติสยอมรับด้วย อันนี้ก็คือในอนาคตต่อไป ที่เป็นสิ่งที่จะก้าวไปในอนาคต lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq-iq, คนที่บางคนมีของประทานอย่างชัดเจน Aqnar, อันที่สอง lar ma lawq-iq. อันที่สอง nar jeq nga nar, มีวัตถุประสงค์ชัดเจน มีวัตถุประสงค์ชัดเจน heu-aq, arlawq วัตถุประสงค์หนึ่งก็คืออะไรครับ ในพระวจนะได้บอกว่าเพื่อเสริมสร้าง อะไร เตรียมธรรมิกชน เพื่อถวายตัว สองก็คืออะไรครับ เพื่อการปรนนิบัติ เพื่อความถ่อมใจ อะไร การปรนนิบัติเนี่ยคือการแสดงถึงความถ่อมใจ การเสริมสร้างแสดงถึงการวางแบบอย่างที่ดี Aqjeq ghae mirnae ของประทานเหล่านี้เนี่ยสำคัญไงเลยนะ เพราะว่ามีวัตถุประสงค์ชัดเจนไง Arlawq, lafsawq heudeuq ชัดเจน laer jav tiv. Arlawq, aqduimaf-anr bae, arlawq, nymq-mr jawrle heu laeqhmq laer jawrle ngaq heu. Arlawq, ของประทาน heugar jawsiq nyani laer, yawqha mardov yawqha povmawr nar, arlawq-iq, เตรียม ปรนนิบัติ และก็เสริมสร้าง Aqjeq mirnae ya เตรียม nga le nar, เตรียมธรรมิกชนเพื่อถวายตัว noeqcaev peuq ni laer. ทำไมเราต้องปรนนิบัตินะ พิสูจน์ถึงความถ่อมใจ ไม่ใช่ ngaq-aer jawr nar ngaq-aer jeq maqgor-aer jeq dawrkawq taf taf-aer lavgor nae maqpar geuf nya nga. Aqdui ha arnavni yawr khawfni jamyaq, ngar heulof jawr jawr-iq, ngar heulof jawr ghaq laer, arnavni yawr khawfni. Teumirnae การปรนนิบัติแสดงถึงความถ่อมใจ แล้วก็การเสริมสร้างแสดงถึงการวางแบบอย่าง Aqduimaf tiq ghaq tirghaq yaqghae yabif nga, tiq ghaq tirghaq ya เสริมสร้าง nga heu. Ngar maqnya-ar jeq nawr maqnya, nawmaf maqsiq nya-ar jeq ngar siqnya laer, ngar maqsiq nya-ar jeq nawmaf siqnya laer. Teumirnae aqduimaf ya เสริมสร้าง nga lawq-iq. ยังมีเวลาอีกนิดหนึ่ง nga lawq-iq, ถึง 10 โมงใช่ไหมครับ ฉะนั้น aqduimaf heugar hawnar, หลายครั้ง aqduimaf ไม่เข้าใจตัวเองว่าเราเป็นอะไร heugar hawma lawq-iq. ครับ ในคริสตจักรของเราเนี่ย เตรียมเพื่อถวายตัว และก็ปรนนิบัติเพื่อถ่อมใจ Arlawq, heugar heulof-ir nga lawq-iq, jeq computer jeq nar, เสริมสร้างเพื่อวางแบบอย่าง Heu smq หัวข้อ nar, tiqghaq nar ในคริสตจักรเราเนี่ย เราจะเห็น อยู่อนุบาลอยู่ อนุบาล nar aqjeq janr nga laer aqduimaf tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr, ma ma, ไม่คิดช่วยคริสตจักรอะไรเลย Nawmaf mqmawr ma laq? Uqduq tanqnymr oe ngae lawr, tiqghaq nar, oe mawf nar oe, maqoe mawf nar maqoe. Aqgeu nav jawrshar dawv nar oe, jawrshar maqdawv maqngeur, maqngeur maqoe oe oe khaq khaq-aer oe khawfni, heulof nuir-anr nae ngaeq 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 hawq dzaqdzaq-awr nae of ler. Arlawq, tiqjeq maqsiq nya khoer-aq, maqcawba. Arlawq, Kalizaq geuf nar 30 khof khawvlar-euq, 30 khof lof khoerlof daef nga อนุบาล lof-aer. Tiqghaq-iq aqjeq maqlaeqhmq-a yawq mawrdo aqjeq janr laer ไม่เสริมสร้าง ไม่ปรนนิบัติ ไม่เสริมสร้างใคร เป็นเหมือนอนุบาล หลายคนชีวิต khoerlof gha. Jeq bae janr nae aqcawq janr jawr. Ngar oe khawf guiqlanq narni ngar heu uqduq tanqnymr laer par-aer beu. Ngar maeq-eu nmr ngar jeq jov-aer par ngaq nawmaf teu laer, ngar nuirle khawfni guiqlanq yahuiq mae nawmaf teu-a laer. Aerlof-aer heulof noeq-awq jawr mir-aer maqghae nya tov. Ngaeq-ir nar nuima par paer nga, aqma maqmaq ngar aqcawq lof maqdur-aer nar laer. Boeq laer mrtuq taq nae ghae mirnae, teumirnae khoerdeuq nar jov-aer nar อนุบาล lof dur laer jir อนุบาล. Aqduimaf heugar oe-euq deuq heu yasiq nya nga de, khoerghaq-aer taqngaeq ler de, ngaeq nar nawq-anr dawflar mae khoer. Aqjeq mirnae arma maqmaq maqmaq laer lmqlar beu. Teumirnae khoerdeuq nar ป.อนุบาล lof dur-a jeq. ป.1 davlar nar jeq nga, เริ่มทำความสะอาดโบสถ์ เริ่มจัดดอกไม้ เริ่มล้างจาน เริ่มทำอาหาร Arlawq, เริ่มช่วยคริสตจักร ghae lar, มีส่วนร่วม lar nga khoer. Arlawq, นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่า เพื่อเสริมสร้าง เพื่อ aqjeq nga, เตรียมตัว ป.2 davler nar jeq nga, นำนมัสการ สอนเด็กราวี นำเซลล์ และสอนเซลล์ อันนี้ยังอยู่ ป.2 อยู่นะ นำเซลล์ นำนมัสการ สอนเซลล์ สอนอะไรต่างๆ ยังอยู่ ป.2 อยู่ Tov nar ป.3 davler ma. ป.3 jeq nga le nar, ป.3 jeq nga, เยี่ยมเยียนสมาชิกในคริสตจักร Arlawq, saqlaq maqghoe, ngar yaer ma laer, mrmyawq yeu-awr jawrshar dov mir-a lor, วันอาทิตย์ nan guiqlanq sharle de. Arnavni muiq nga hawsher. Arlawq, arlawq, khoerghaq jawrgar ir, khoerghaq jawrgar ir. Aqcawq jawrgar ir-eu khoer-aq, maqir peuq nga siq. Yawqha, pawsiq davler nar aqjox nga. ประกาศและเป็นพยานกับคนไม่ได้เป็นคริสเตียน Kalizaq-anr janr ir nae aqcawq jawrgar ya, arlawq, Miqyaer dawqkawq maeq-ir เป็นพยานประกาศ Pawqha le dav nar te-awr, ออกไปเยี่ยมหมู่บ้านอื่น ประกาศหมู่บ้านอื่น แล้วก็อะไรครับ ประเทศอื่น Pawqha davler nar, yawqjeq navluf yawqha แผน mae de. เรื่องเวลา เรื่องการเงิน เรื่องการงาน yawqha แผน nar de. Maqwa แผน ni maqjawr nya de. Maqjawr nar aqcawq ir-ar maqya ir-ar, aqcawq keuq-ar maqya keuq-ar, aqcawq nuinoeq heu ya boftaq-a, paqtiq tiq janr lof-aer, arlawq, เดือนตุลา-anr keuvlar nar, arlawq, parya lar beu haeq boftaq maqlaq? Tiqgar-iq maqir laer ya boftaq, arlawq, ไม่ไปไหน, arlawq, ngaq-anr bae oe laer aerkhawf ngar-awq maqir, ไม่ไปไหน laer ya boftaq nga. Teumirnae เราต้องเตรียม heulof caw mawf heulof ir mawf nar yawqha แผน nar de. Arlawq, เรื่องเงิน เรื่องเวลา เรื่องการงาน teu yawqha แผน nar, nar aqjox วางแผน nar, nawmaf maqir ngae yamr ka lef nga lawr. Arlawq, aqjeq janrpaq aqjeq yajanr dui nga lawr. Arlawq, khoer aryamq keuvlar ngae, or heujeq laer maqaer paq-aer. Teumirnae ป.6 davler aqjeq nga เป็นสาวกเสียสละ แล้วก็ยอมตายเพื่อพระคริสต์ heu ป.6 davler deuq nar, arlawq, mirtsaq khoertav daef-eu jir-anr maqpar noeq mae. Miqyaer naeq-aer jawrler-euq mae. Teumirnae นี่คือสิ่งที่เป้าหมายหลักที่พระเจ้าอยากให้เรามีในคริสตจักรของพระเจ้า มีในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้มี Teumirnae yawqnyir arlawq-iq aqduimaf lafkhoer, arlawq, aqnar, อันที่สาม haw ler ma arlawq-iq, สามก็คือทำไมของประทานห้าอย่างถึงมีความสำคัญเลยนะ มีเป้าหมายอย่างชัดเจน เป้าหมายชัดเจน jeq nga le nar, เป้าหมายคืออะไรครับ คริสตจักร เพราะว่าคำว่าคริสตจักรเนี่ยหมายถึงพระกาย หมายถึงเจ้าสาว หมายถึงอะไรครับ ประชากรของพระเจ้า Teumirnae คริสตจักรเนี่ยไม่ได้หมายถึงตึก ไม่ได้หมายถึงไฟฟ้า ไม่ได้หมายถึงเครื่องเสียง ไม่ได้หมายถึงเก้าอี้ แต่หมายถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ แล้วก็เจ้าสาวของพระคริสต์ และก็เป็นประชากรของพระองค์ เราถึงเป็นธรรมิกชน เราเป็นคนพิเศษ เราถูกเลือกสรรเอาไว้ต่างหากเถิด Teumirnae คริสตจักร le deuq Miqyaer-euq mawrdo, Miqyaer-euq yaqmiq, Miqyaer-euq tsawrhaq baqdanae aqduimaf le ma. Aqjeq ghae mirle nar, aryamq jav mirnae le ma saqlaq-eu ngar. Iqnan aryamq jav, iqnan nar-aq, tiqgar maqir lar-iq maqngeur-a. Aqduimaf le khoer-aq, yawmuiq paq-aer เตรียมพร้อม nae paf-aer ma. Yawmuiq paq-aer เตรียมตัว nae, yawmuiq paq-aer เตรียม nae. Teumirnae คริสตจักรทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของประทาน การเสริมสร้างคริสตจักรทั้งหมด คือเป้าหมายมีที่คริสตจักร Teumirnae คริสตจักรเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ Ngar khoerngae องค์กร tiq องค์กร mr-ir le, ngaq khof mr-eu, ngaq khof mr-eu khoer อาจารย์ เราไม่ริเริ่มสร้างคริสตจักรเหรอครับนะ เฮ้ย คริสตจักรผมอยู่ที่อนามัย เขาสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว อนามัยคือคริสตจักร อยู่ที่โรงพยาบาลครับ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ชุมชน เราไม่ต้องสร้างคริสตจักร Ngar khawfni, ngar ไม่เห็นด้วย nar เงียบ lawr. Aqyawf maqlaeq jawr-eu เงียบ เพราะว่า ngar ไม่เห็นด้วย เพราะว่าเขาน่าที่จะสร้างคริสตจักรได้ เพราะว่ามีงบประมาณเยอะมากๆ งบประมาณฟรีแลนซ์กับทางสวีเดนเขาช่วยเยอะมากเลย แต่ไม่สร้างคริสตจักร ดูแลผู้ติดเชื้อ ทำ สังคมสงเคราะห์อย่างเดียว ผมถามว่าคริสตจักรอยู่ไหน ไม่มี งานก็เลยเริ่มสร้างคน จะห้าคน จะสามคน สอนกีตาร์เนี่ยแหละ สอนกีตาร์ กีตาร์เนี่ย ถ้าเราอยากเก่งนะ ให้เรียนเบสก่อน ใครเรียนเบสก่อนนี่นะ จะเก่งกีตาร์ เพราะกีตาร์ A B C D E F G เนี่ย ถ้าคุณท่องให้ได้ แล้วจะมีบาร์แต่ละบาร์เนี่ย บอกไว้อย่างชัดเจนว่า เบสเล่นตรงไหน เวลาเราเล่นสกิลของการลีดเนี่ย มันจะออกมาตรงนั้นเลย Teumirnae ngar ก็สอนสามคน สี่คน ngar สอนไป 3 ปีเนี่ย มี 70 คน แล้วก็ใน 70 คนเนี่ย ngar ส่งทีมหนึ่งไปประกวดในระดับอำเภอ ได้ที่สองมา แล้วก็ โอ้โห ตอนนั้นก็ดังใหญ่เลย ดังมาก เพราะว่ามีเด็กๆ แล้วก็ ngar ก็สอนให้เขาว่ารับใช้พระเจ้า ngar อยู่ 5 ปี ngar ก็ออกมา แล้วก็ ngar ก็ไปอยู่ที่หอพัก เด็กห้าคนนั้นเนี่ย สามคนตอนนี้ก็ยังเป็นทีมงานในองค์กรนั้นอยู่ เป็นนักดนตรี เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ย มันจะมีวงวงหนึ่งที่ดังมากๆ คือ Hillsong ใช่ไหม Hillsong เขาก็ไปที่คริสตจักรนี้ไปเรียนรู้ แล้วก็เด็กๆ ก็เก่งมาก แต่ว่า 70 คนนี่เหลือสามคน อันนี้ได้ข่าวว่าเริ่มก่อตั้งคริสตจักรแล้ว Teumirnae คริสตจักรเมื่อปลูกมันจะโตอย่างเดียว มันจะไม่มีวันตาย Shir laer maqbaw uqduq tanqnymr nar huiqlar-eu taef mae. Uqduq tanqnymr nar myaqlar-eu taef mae. Uqduq tanqnymr nar ขยาย taef mae. อย่างอื่นตายหมด มีคริสตจักร เพราะคริสตจักร aqjox par shir haw Miqyaer-euq mawrdo. Uqmir bae, uqmir bae, uqmir bae, uqmir heu taef nawr mirnuiv maqmawr bae-eu Miqyaer-euq yaqmiq jeq เจ้าสาว aernar jeq-a. Miqseuq khawf tov yaqmiq laer aer jawr mya nga arlawq-iq. Nawmaf uir khawf tsaq taef arlawq-iq, yaqmiq aer mae jeq aer mya. Miqseuq arlawq-iq, Miqyaer-euq tsawrjeuq beu aqduimaf, caqkawv beu. Teumirnae คริสตจักร aqduimaf ทุ่มทั้งหมดเลยนะ เพื่อให้คริสตจักรเติบโตขึ้นมา Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq-iq, iqnan khawfni heulof-aer สรุป ma arlawq-iq, iqnan สรุป nar aqjeq ngar le nar หนึ่ง arlawq, ใน Miqyaer-euq lafsawq teu lafkhoer aqjeq mirnae สำคัญ ngar le nar smr jeq, เพราะว่ามีเจ้าของชัดเจน arlawq-iq, มีวัตถุประสงค์ชัดเจน มีเป้าหมายอย่างชัดเจน อันที่สองก็คือ ข้อที่หนึ่งก็คืออะไรครับ มีเจ้าของชัดเจนนะ ของประทานทั้งหมดเนี่ย arlawq Aqda Miqyaer เป็นเจ้าของ และแต่ละคนมีของประทานอันนั้นอยู่แล้ว และก็ของประทานเหล่านั้น Miqyaer nawq-anr biftaq mae de. Arlawq nawr aqcawq-anr taqpar toeq-ir. Nawr aqjeq mrnya laer povmawr. Maqpovmawr khoerkeuvni pov. Maqpovmawr nya nar nawr yawqduq maqjav lar. Nawr ya povmawr-a. Arlawq, nawr ya yawf ler-a uqduq tanqnymr bae. Sanrpaeq nawr ya yawf lar heugar. Arlawq, nawr ya yawf ler-a khoerpav. Khoerghaq maqngeur, heughaq maqngeur. Nawr, ngar, nawr ya povmawr-a. Aqjeq lafsawq mrnya laer. Miqyaer, nawq-euq aqda, ngaq-euq aqda, nawq-euq yawsanr, ngaq-euq yawsanr. Ngar janrnya nar nawmaf-aer janrnya mae. Ngar ngaeqnya nar nawmaf-aer ngaeqnya mae. Ngar Miqyaer dawqkawq siqnya lof-aer nawmaf-aer siqnya mae. Ngaq navmaqtser, khoerbav par le kaq beu. Aqjeq mirnae generation รุ่นต่อไปจะต้องไปไกลกว่าเรา จะต้อง Teumirnae Miqyaer lafsawq nawmaf-anr biftaq mae. ค้นให้เจอ หาให้พบ อธิษฐานกับพระเจ้า aqjeq-a laer, nawr aqjeq gaq nya laer, nawr aqjeq-anr mae paqnaq nya laer. Yawqjeq nawr aryaer yawhuiq mae de. Aqkaqlar tur khawf aryaer yawhuiq, ผู้เผยพระวจนะ khawf yawhuiq, ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ khawf yawhuiq, saqlaq khawf yawhuiq, aernar maeq-eu tsov ghaq khawf yawhuiq mae de. Yawqghaq navluf heu ngaq jeq lafkhoer nar yawhuiq taef mae. Arlawq, arpoeq jav-eu taef mae. จำเป็นมากด้วย Aernar aqcawq ต่างประเทศ ghae heulof jan สิงคโปร์เนี่ย ทำไมคริสตจักรเขาถึงเติบโต เขามีศิษยาภิบาลแค่คนเดียว นอกนั้นทั้งคริสตจักรเป็นศาลาหมดเลย Aqjeq mirnae, gmqkhaer maeq-eu dawqtawvluf yawqha-euq saqlaq geuf nae jawr. Arlawq, saqlaq geuf nar pirti janr ngaq taef-aer. Nawr nar ni-aq, nar ธุรกิจ mawq-awr jawrjawr-eu deuq Jarlif jawr-ir nae aer jawrlar. Arlawq, nar วิศวกร maqaer, tov-aer maqaer, nar ธุรกิจ ดังๆ มาเป็นสมาชิก yawqha nawq yawqha-euq khawf maqtanq yawqha janr. Aqduimaf nar saqlaq taef-aer geufmawf-awr nae maqgeuf nya de. Saqlaq nar ส่วนหนึ่ง บางคนเท่านั้นเอง. Saqlaq khoernar, uqduq tanqnymr jawr nae jawr-eu mae taef-a. Arlawq, teumirnae ngaq-anr saqlaq lof Jarlif bawq nav, นักศึกษา deuq-anr maeqlar nya maerlaq laer khoerlof-aer aer mae lawq-iq. Ngaq-anr lafsawq maqjav mirnae maqmaeq peuq nya lawq-iq. Aerkhawf ni khoerlof-aer กิจกรรมประกาศ gar khoerlof-aer nar gar maeqnya taef uicuiv siqnya lof uicuiv maeq ma. Arlawq, har siqnya maeqjir ma heu de. Ngar of-ir nar parya jawq-aer mae heu, ngar of-ir nar parya gui-ir mae, ngar of-ir nar parya pov-ir mae, aqjeq heu siqnya jir ghae mae nga heu. Teumirnae saqlaq armawf siqnya-aer nar nawmaf noeqlaeq-aq, nawq lof dur taef mae. De, har siqnya-eu har siqnya ngaeq jir-anr nae of-ir ma de nga iqnan nar. Teumirnae nawmaf ghae, nyiqsawr paeqpaq par oe ngae, yawshuif shuif laer maeqlar-eu nar, yawshuif shuif laer janlanq-anr nae maeq ma ngar khawf ni. Teumirnae nyiq jeq tiqjeq nga nar, มีจุดประสงค์ชัดเจน ghae Aqda Miqyaer. เพื่อ nawmaf-anr bae laeqhmq-eu เตรียม เพื่อปรนนิบัติ เพื่อเสริมสร้าง Miqyaer aqduimaf-anr bae ถวายชีวิต bighae mawf-aq, Miqyaer-euq danyar bigeuf mawf-aq, Miqyaer-euq danyar ma laer aqduimaf ya aer-a. Nawr maqgeuf nar aqsur aqgeuf khawf, yaciv bigeuf lar-eu lof. Maqgeuf nya-ar beu. Yaciv ghae uqsanqpaq dae, katae dawqdoe jawr ngaq heu, daefpov daefpar-eu de laer yawqnan naq doe paq lawr tur-awq de laer arlawq-iq. Sanqpaq Yeqsur yaqkale aqduimaf-anr maqghov siqlar nga teu, aqjeq mirnae yaciv doe khoer uqsanqpaq doe taef mirnae. Teumirnae aqduimaf ya aer mae, aqduimaf ya geuf mae. Ya povmawr-a, nawr aqjeq nya laer aqjeq mirnae nga nar, เพื่อเตรียมธรรมิกชน ถวายตัว เพื่อการปรนนิบัติ jav aqcawq-anr bae maqngeur, hawqciq laf lawr, hawqciq laf lawr laer taef-aer maqaer ni lawq. Aqduimaf ghaq ya ciqnaeq nga lawq-iq. Aqmeq ma laq? Tiqpov nar, aqcawq maqngeur ngaq-anr khawf pyeuf mya lawq-iq laer nuir taq, ciq laf lawr, ciq laf lawr nae saqlaq-anr ciqnaeq laf nga lawr. Teu-aq laer tiqpov nar lawq-iq aqduimaf maqmuiq maqngeur maqtsaq lawr nga lawq-iq. Teumirnae aqduimaf ya ciqnaeq-ir nga lawr. Aqjeq mirnae ถ่อมใจ nar, เสริมสร้าง yaghae nga tiq ghaq tirghaq แบบอย่าง ya pyeufnaeq nga lawr. Nawr nya jeq nawr pyeuf-awr ngar nya jeq ngar arlawq-iq. Nar, ngar khawfni khoernae bapov tiqpov maeqlar ngae lawr. Arjeq guiqlanq huiqma arlawq-iq, arjeq saqlaq aqja daef-eu turnaeq laf arlawq tiqpov arlawq-iq. Aqja daef-eu lafkhawf tiqpov taev naeq laf sher arlawq-iq, guiqlanq huiqma de. Khoernae pov ngar tiqpov maeqlar-euq khoer aqyawf-anr guiqlanq huiqma laer maqngaeq nya, aqyawf nae laeqhmq naeqlaf arlawq-iq. Khoerjeq การเฝ้าเดี่ยว khoer garkawv lafkhoer aqkaq dawq sanqbof yawr nae miqcuq dawq nae paev dov naf khoer, aqyawf khawfni arlawq Miqyaer gar mr gar nuima nanqyuq laer-awr nae arlawq-iq, aryamq maqjav khawfni pov ya pov ya lar mae. Aqyawf khawfni aqyawf laejae haw ngae เป็นแบบอย่าง arlawq แล้วก็ Miqyaer เพิ่มเติม naeq taef heu navmaqtser arlawq-iq. Mirnae yawqnyir arlawq-iq, smr jeq tiqjeq nga nar เป้าหมายอย่างชัดเจนเพื่อคริสตจักร arlawq คริสตจักร jeq mirnae เป้าหมายชัดเจน ngar le nar เป็นพระกาย เป็นเจ้าสาว yawqjeq nar heulof pyeuf mae aqduimaf lafkhoer. Teumirnae yawqnyir arlawq-iq aqduimaf-anr bae heulof-aer mawf mya. Iqnan nar arlawq, guiqlanq huiqma arlawq-iq, tiqnav tiqjeur-ir ngaq de. Teumirnae arlawq heu tiqnav tiq lafkhoer tsov maqnga arlawq-iq. Iqnan nar khawf พระเจ้าอวยพร aqduimaf Yeqsur-euq dawryar ma nar, ma laer aqduimaf ya tsaqtsov-a. Nuingae taqngae de heugar of-aer nar saqlaq armawf nae ngaeq ngae ngae jir ma. Arlawq-iq, aqjeq maeq ler aqsoeq laer narhaq ngae, par noeqtaq nya. Aqjeq mirnae nga nar maeq ngae nuinoeq aqduimaf yawqjawr nav-eu coeq-eu baqdanae lawr. Maqngeur nar iqbax baqdanae maqmr mawf nya. Maqngeur nar khawfni aqduimaf ngar teunav mqtser siqnya ma laer noeq-eu baqdanae maqdzawgeuf laer noeq khawf nya mae. Irkor jav-eu baqdanae aqduimaf lafkhoer อิสรภาพ jav-eu khawf ngeur arlawq-iq, iqbax-anr lawr irkor le nar aqduimaf อิสรภาพ jav-eu baqdanae. Teumirnae iqnan khawf guiqlanq huiqma arlawq-iq, nawmaf arjeq jantae-anr nae arjeq narhaq naeqlaf arlawq. Khoernav maqtser arlawq, Miqyaer-euq dawryar geufma laer aqduimaf yawqghaq navluf arlawq, yawqha mawrdo yawqha tsaqtsov-ir-awr nae aqjeq ur nya laer khoer povtser-ir de arlawq-iq. aqjeq-anr tsaqler nya, tiqghaq nyiq jeq khawf mrnya mae. Aerkhawf aryamq yabi tsaq nga lawr. Smr jeq mrnar ngar jeq aryamq paer yabi tsaq duidui nga. Pyurshuir khawf paer yabi nga teu. Yapov mirnae lawr, aqduimaf yajawr miqyaq jawr-eu baqdanae, nar maqtser oeq jeq ngaq jeq mrnar ngar jeq yacan saef mae de. Teumirnae khoer-aq, aqjeq nya laer yawqha tiqjeq taef ur-eu khoer, povmawr nae khoerjeq-ir mae พัฒนา, arlawq, yawqha nar bi tur mawf mya lawq, ngar guiqlanq shar ma. Miqyaer lafsawq lafkhoer aqduimaf lafkhoer keuvle nyani, arlawq, iqnan khawfni guiqlanq huiqmya saqlaq lor, maqni shir laer, saqlaq lor burtir laer arlawq, ทีมงาน yawqha navluf โอกาส bif-anr nae arlawq, ngaq-anr bae aerjeq heugar bimaeq lar-euq nar ขอบคุณประธานกลุ่มบุรุษด้วย arlawq, heugar bif-anr nae, aryamq bif-anr nae Miqyaer dawqkawq bimaeq lar-euq saqlaq lor saqlaq yawqghaq navluf nar aqduimaf arlawq, aerjeq คณะกลุ่มบุรุษ mae arlawq, yawqghaq navluf tiqjawr nae ngar guiqlanq nymr laer sharmawf mya lawq, arsaq saq gharduq. Aqda Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq nae ardanqbae-awr nae, aerjeq ghanrcae arsaq saq ngae keuvni nawq nae sheuqghae naeqlaf-euq baqdanae guiqlanq huiqma da-awr, nawr maqjawr lawnmr ngamaf arpoeq khoer maqpov mawr nya. Nawr maqsheuqghae lawnmr ngamaf nae dawq ngaeq-eu khoer maqnarhaq nya. Nawr jawr nae nawr sheuqghae naeqlaf-euq baqdanae ngamaf arpoeq bawlar-awr, ngamaf dawq ngaeq khoer gardanr coeq laf. Teumirnae guiqlanq huiqma. Nawq-euq, nawr ngamaf-anr bae aqda da naeqlaf-awr, ardov dov naeqlaf-awr, ngamaf-anr cawqcawq naeqlaf-euq da-awr. Teumirnae iqnan ngamaf aqyuif aqnyir heu aqyawfmaf lafsawq aqjeq mrnya laer povmawr ir-awr, aqyawfmaf uqduq tanqnymr bae arlawq tiqkawv lof-aer bi sheuq sar-ir ni, khoernav maqtser uqduq tanqnymr huiqlar manrlar ni, aqyawfmaf mrler nyani, mrpeuq nyani, mrdov nyani, aqda-awr nawr aqyawfmaf nae jawr nae baoq bifnaeq lawr. Naef saqdaq jaqnan taqpar bi caw tae, aqyawfmaf noeqcaev-awr iqnan taf nar-aq Sanqpaq Yeqsur jaqnan caw tae. Aqjeq mirnae nar Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer teughaq huiq-eu nar huiq-eu nar huiq-eu mae. Huiqdui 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 maqdui ler nyani huiq-eu Aqda Miqyaer mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, iqnan กลุ่มบุรุษ Yeqsur-euq danyar ma laer, iqnan lafkhoer nawq-anr hanaeq ma da-awr, dawrluf kharshar heu yaqmar Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq.